Mòru bon dia, mòru bon dia. Feliz mainta, mòru bon dia. Ta den aire shonnan. Shermon, awe sí ta djabièrnè Awe chikitu. sí, sí. Bo dia favorito. Mi dia favorito. Tin luz na final di horizonte. Importante, sí. Yes, televidente, contento cu nos te hunto cu bo Sigur. riba e djaweps 16 di april 2026. Aki Correcto. spera cu bo lanta bon, bo drumi bon, lanta riba, pone smiley riba bo cara, pasobra nos tin un dia nobo nos dilanti, no? Carga cu cos bon so. Yes. Manera Shermon a bisa, shownan awe mòrgu un dia no menos interesante, masha hopi kos. Trae Yes. bo ku ta kargá, nos tin hopi notisia, hopi kos pasando den e spectrum mundial, lokal. Aha. Nos tin hopi kos positivo tambe, wè no, Shermon? Esei ta bèrdat, Sí. sigur, sigur. Mas ku klaro, un mesa nos manera di habri mainta huntu ku nos dushi hendenan na kas. Di forma positivo, nos tin algun tambe berdad cos pa comparti cu bo mas Sí. claro. Y nos tin un segmento of varios segmento di entrevista hopi hopi interesante. Un bara fluit mi cu nos amigonan di Coca-Cola ta hunto cu nos awe. Que men di, sí toch? No? No? Mi tin No, mi no, no, no. fuentenan. Wak. Mi tin mi fuentenan. No, nos amigo no, ami ta un amigo di Coca-Cola, berdad, bo tin rason. Sí, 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 bo tin rason, bo tin rason. Ay no, mi tin cu Sí, drecha mi como coyorea, mi no embajador, ta sí, sí, tende sí, di como e fiel. embajador di Coca-Cola, berdad, mi t'ei. Ok. Pasobra awe, awe ta e Ah, di dos. Jerome, abo Ta tin cu- ami mes. Ay no, mi fuentenan mi tin cu wak nan bo. No, pa abo no a comprende e cos bon. Sí, esei ta e cos mi ta kere. El a scucha cu Bo ta tin een ir un banda, no? Un banda so, sí. Mi ta kere. Ah, No, pero ya. mi moederkast tampoco no a caba di reset completo. Mi por imagina. Ainda e ta bezig ta descarga ayera. Pero bo sa cu e awaceru djawe, eh, televidente, Hopi abo na dushi. cas, con bo sinti awaceru? Hopi dushi mes. Sí of no? Pero Sí. ta na bo gana di echt keda den cama, sí. Di berdad. Ke men, e ta duna bo gana di snus. Tapa con completo. Completo. No, pero nos ta contento di por ta e shownan Mòrgu un dia, no ta ami cu Shermon so. Durante di of pa e edicion di awe atra tras di cortina masha duro mes nos productor Rashid Felida. Nos tin awe riba suelo hunto cu nos Quincy. Camber di control, hopi importante. Pasobra si no bo no por mira ni scucha nos. Nos tin Michael Phillips. Sí, nos tin Ramon Ramon y y Aaron. Aaron. Yes. Pa e parte Y auditivo Quincy tambe, técnico. sí. Sí, Quincy me bisa cabo Ah, ora. bisa cabo. Anto hunto de un equipo nos ta hasi e posibel. Contento di por ta ahí. Yes, esei ta berdad. Anto manera na eso na bisa, nos tin nos, eh, nos papia di Coca-Cola, berdad? Paso awe ta bai tin di dos rifa di Rifa. Coca-Cola. Dus Ok. awe es un ku tambe ta bai Houston. Ta bai, sa, Fingers crossed. Ba, ba Mi tambe, registra? mi tambe registra, sí. Ba registra Sí. tapa, sí? Sí. Ah, ok. Bo ta Cuanto? convincente. Sí, cuanto? Convincente? No hopi, si no, no hopi. Ok. Ta do, son, usualmente a mi ta gusta mi Coca-Cola na bleki. So mi ta ña bleki ta fria, mas frio, mas lier. Ja, Pero ja, ja. den cuadro di e campaña, ma switch Ba pa e switch, party bottle. claro. No, adentro No como ta. hopi, Mhm. pero ma, ma, ma deposita. Tremendo. Sorry pa bo tambe televidente, ainda bo tin chance pa haci esaki. Ainda bo tin chance pa busca bo Coca-Cola tambe, enton registra esakinan pa bo ta den e tombola pa ki rato. Yes. Yes, moro bon dia ta on, nos ta on hunto cu bo, hopi contento di te hunto cu bo tambe. Nos ta bai pa un break comercial, anto hunto cu e break aki, ta cua cantica nos tin dolce, no? Ay, dolce, dolce, ahorita un bon hamber di bo amor. Desey. Bo tin hamber di amor? Ni un tiki. Ta bon come. Dushi, sí. E vale la pena pa bo lanta mainta bon come. Of no, ami. Break comercial. Es ku por por. Laga nos bai pe break comercial. Dices te ves. Eso, dushi si, almeinta. A di manera trankil. Sí, bo sa, Germon, ku no, e mi amigunan to di Dolce Band ta rumbo pa diesinko aña, no? Berdad? Sí, m'a tuma nota ku. Clifford nan ta bastante den studio últimamente. Mi ta kere esaki mes ta un nobo di nan, no? Rashid? Sí, korekto. Mi ta kere den den en konekshon ku nan 15 aña. En todo kaso, rumbo pa 15 aña nan tin basta trek nobo. Esaki mes ta un di nan. Mi ta kere bo por bo chans dushi riba dje. Sí, sí, ta verdad. Sí. Sigur, bon muziek pa bo abri bo djabierne chikí. Eso, ta verdad, ta verdad, verdad. Anto, Dolce Band ta bai 15 aña, dus eigenlijk nan bai di eigenlijk un entertainment band, nan bira un banda mes, Un entertainment band, sí, bo por bisa. Sí, Correcto, un, sí. un entertainment band basta chikitu pa un Sí, un sí. full blown Un full, exactamente. banda di ritmo kombiná. Sí, sí, Correcto. anto nan ta nan ta basta activo tambe, Sí. riba nan toca nan cu nan tin Correcto. tambe, pues haciendo tremendo trabou tambe, berdad, sí, The Dolce Band. Esaki koe me hamber pa bo amor. Correcto. Sí. Yes, yes, yes. Awe, abo bisa, bo ni amor, ami si tin gana di mari por ahí un pida. Un tiki amor? No, no. Ah. Mi tin gana di un pan con un tiki tuna asina, hoy. Bo sa, mi tin, mi tin, mi tin mitar pan pa bo. Berdad? Sí, Ah. semper bo ta dura ami di come. A ver, Ami por sí. bin cu pan ho. A ver, claro, ta bo. Dice ki de break. Yes. Ponte rediente. Ya, será que nos bai cu loke nan conoce que comparti cu bo, e positivo nan, e informenan positivo. A nos bai primeramente cu a Fundacion Contacto. Bo conoce Fundacion Contacto? No, e nomber ta sona mi conoci si, bo sa? Si, Fundacion Contacto ta, ya nan ta traha cu hendenan cu un abilidad special, dus ya nos no bisa desabilidad, pero un abilidad bo bisa. Nan ta traha cu nan, anto nan a cumpli 22 aña di existencia, anto nan ta bisa kinan cu Nan ta reflehá riba logro spesial aki ku ta 22 aña ku hopi orguyo i e tambe hopi gratitut, hopi kontentu, hopi agradesimentu ku nan a logra esei. Fundashon Kontakto ta nan ta ei for di aña 2004, nan tin 95 kliente. Of ja, nan tin no, nan tin 105 kliente. Pero nan ta hasi hopi pa loke ta trata e personanan ku atrobe ku tin un abilidat spesial. Entre otro, nan ta esnan ku ta duna nan aktividat durante di dia. Dus nan ta bai na Fundashon Kontakto, anto nan ta bai ku nan, por ehèmpel, na supermerkado. Nos a mira nan ta traha na supermerkado, bo ta haña nan na Cierto diferente lugarnan cu ta tuma nan atrobe bijvoorbeeld mi mester caba van den trail mester uno Sí, si ora bo bay nan correcto. ta yena saco nan Sí. ta pak pa bo Papagayo hotel nan ta bay Hofi Cas Cora tambe Kooiman tambe na Zeelandia y tambe na Great. Jan Noorduyn dus bo Great. ta haya nan ta trae nan dus nan ta eigenlijk duna nan cierto plaatsing bo sa Sí. yuda nan pa nan por traha tambe. Den nan abilidad. Exactamente. Y ta great pa nan, bo sa paso mi ta acorda mi a haci varios entrevista cu e organisacionnan similar na Contacto. Anto no ta paso nan tin un abilidad special ta nifica cu nan ke bo por bisa haci cos di entretenimento so. E hendenan aki tambe ke sinti nan productivo mescos cu nos. Entonces esaki ta duna nan e oportunidad pa haci esey. Korekto, masha great mes bèrdat. Abo ku ta bai den e áreanan aki, foral parti mainta ku ta Sí, nan. korekto. Anto, nan ta yuda masha, masha bon mes. 22 aña. Sí, nan tin Great. 22 aña di eksistensia, ku awor aki 105 kliente. Anto, hasiendo sigur un tremendo trabou, dunando e guianan na nan. Dus nan ta diferente lugá ku nan ta buta nan pa nan traha. Anto nan ta duna nan e guia necesario pa con bo sa e responsabilidad di trabou, siña nan cu bo mester tin na ora, cu bo mester ta servicial, etcetera. Dus anto nan ta haciendo e hopi bon tambe. Masha lief mes nan ta tambe, no? Sigur, sigur. Si, e vooral esnan cu ta na supermercado cu ami ta dal den dje hopi bia. Nan ta hasta rekonosé bo. Sí, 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 sí. Ta rekonosé bo, sa, ey, no wak bo na televishon. Dus, kla pa yuda masha bon mes tambe. Sigur, sigur. Hasiendo tremendo trabou. Esei ta 22 aña tambe di Fundashon Kontakto. Laga nos bai un ratu tambe pa Bethesda. Pasobra e instituto Bethesda ku ta duna kuido eigenlijk, no solamente pa hende grandi, pero pa tur hende ku tin nesesidat di sierto kuidonan atrobe. Sí. Tin ki mas spesialisá, tin ki mas tantu kuido, no? Anto nan ta bezig awor aki pa nan bai, nan ke renobá nan kafetaria. Serio? Sí, nan ke renobá nan kafetaria, anto pa nan esaki ta, nan ta bisa ta urgente, dus esaki ta un prioridat, un urgensia grandi pa hasi e renobashon aki na e kafetaria di Bethesda. Anto den kuadro aki nan ke sosten di komunidat pa yuda nan ke renobashon. Nos tur sa henter e asuntu di Bethesda, was niet zo mooi, bo bisa. Hopi kos ta hunga un ròl einan, ku trahadónan, ku maneho, ku gobièrnu, bai bin etsetera. Anto vale parti finansiero hopi bia nan ta falta hopi pa nan por hasi nan trabou manera mester ta i kumpli no. Anto den kuadro aki pa e kafetaria nan ta pidiendo sosten. Awor nos a pone e e flyer, e plachi aki den pantaya tin un QR code. Anto e QR code aki abo ku ta sinta na kas bo scan e pa asina abo tambe por aportá, duna bo granito tambe pa asina nan por renobá nan kafetaria. Tambe nan ta pone den e pantaya akinan e numbernan di banko, kuenta di banko ku bo por stòrt sèn algu ta algu pa yuda atrobe pa nan por drecha nan kafetaria. I esaki naturalmente ta elevá e eksperensia ku tur e klientenan di Bethesda tambe lo tin ora ku nan ta dal un kòfi, un te, sinta pa entretené. Ablief? Sí, no, great. Ami tambe kere mi ta scan e kòrda mi, Shermon. Ora ku nos kaba. Sí, akiratu nos ta scan e, nos ta pone mas e ta algu. Sí, awor e kos ta pèrtá asina mi awe ta dia kuantu yu? Awe ta diesdos, diesinku. No. No yu, meishi nan ta leu, pero. Kòrtamenti meishi ta leu, pero nos por hasi algu. Ami ta sinti manera e luna ke a bini bai manera. Manera januari, no? Sí, ta mi idea ta mi sa. No, pero shora no ta bashi nos ta keda así, ta chansa nos ta hasi. Sí, Pasobra korekto. nos no ntende ku si e presentadornan di televishon ta yora bashi na televishon. Anto, sí, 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 nan ta bisa ki sí, nos tin ku habri positivo. No, pero nos por scan e QR code di Sí. Santo sí. Pa Exactamente. support bo te shona un chansa, un chansa. Ja, sí, esei pues ta um, nos nan di Bethesda tambe, nos ke pa bo tambe yuda nan. Sí. Asina nan por logra yega na un cafetaria bunita, alegre, un caminda great por ene nan por sinta, trahadornan tambe por sinta. Ado hasta tambe pa ora ku bo ta bai bishita un hende, tin un caminda por sinta, pasobra si si mi ta era, basta tempo si bai banda di Bethesda, pero e ta un un sala gewoon. Sí. Sí, un sala grandi. Sí. Hopi, ja, E ta seco. fri, friu. Sí. E ta friu, e ta friu. E ta hopi friu. Dus p'esei mes ban Sí, esei support. ta, e ta necesario. Bo sa kiko ta un bon idea? Pa ora ku nan ta asina leu, nan laga nos sa, kisas nos por hasi un ora un dia Live den, for di e, live e, e den nan cafetaria cafetaria nobo. nobo. Claro, Ya bo sí. sa, televidente scan e codigo QR, Anto pa nan yega mas serka di e meta. Esei ta berdad, sigur, sigur. Laga nos kontinuá, nos ta bai un ratu pa Innovation Week 2026, tambe ku ta ranka sali otro siman. Nan ta bai ranka sali esaki atrobe pa tur empresarionan di Kòrsou, chikitu i grandi, òf bo ta interesá di bira un empresario pa partisipá na esaki. Anto ta bai tin un siman atrobe di aktividatnan interesante kaminda ta bai tin seminarionan, kursonan pa esnan ku ke partisipá. Na dje tambe, entre otro, ta kuminsá dia 21 di aprel, si ta otro siman, si, 21 di aprel, kaminda ta kuminsá ku e Grow Smart, AI and Digital Business, AI. Esaki ta algu hopi, hopi interesante, pasobra awendia Hopi di nos ta usa AI. Sigur. Pero te con leu bo por usa AI. Op een gegeven moment hasta bo cuminsa mira e AI bai te mucho leu. Sí. Anto bo ta ripara ta, sí, tin bia, Bo sa- bo sa kico mi ta mira den e commercials nan AI a cuminsa cansa mi. E, e, bo, bo por dal aki den por favor? No. Mi ta kere ku den diseño gráfiko, Sí. mi ta kere ku um, Enough. doñonan di empresanan, empresarionan, a kuminsá bira un tiki muchu flo. Sí. Sí. Bo no por laga AI hasi henter e diseño pa bo. Ami ta mir'é komo un profeshonal den komunikashon ku bo tin ku laga AI bo por bisa duna bo un par di idea. Exactamente. Kua strategia i komo ta distribuí bo informashon, pero bo diseño gráfiko su meta ta pa bo keda outéntiko, pa bo stand out. Anto bo ta mira ku asta empresanan, bo por bisa middengroot, ke men mediano pa grandi tambe a kuminsá. A kuminsá usa nan. Sí. Sí, anto pero bo ta mir'é tambe. Sí. Dus esun awendia ku nos tur ta usa AI, nos konosé AI. Korekto. Dus bo ta kuminsá mira e esfuerso. e kompania hinka den su commercial of no. Exactamente. Dus jullie mi ta bisa wanneer, nah, more of the same. Come Sí, on, correcto. Come on, bo por hasi, bo ta mir'é mesora. Sí, bo ta Hasta mir'é den mesora. flyernan tambe, awendia Mesora. bo ta mira, tur e flyernan parse otro. Sí, sí. E karakterístikanan mesun kos. Mesun kos, Sí, sí. idéntiko. I inanan bo bo komunikashon ta pèrdè su autentisidat, no? Claro, sí, sí, Sí. sí. E kreatividat ta importante tambe pa bo ta Sigur. úniko. Sí, sí. Sigur. Mi ta kòrda malesa den siman e televidente ku un hende a skibi riba su su página di Facebook, si bo bin bende mi kuminda ku ku bo flyer di AI, no, no bin bende mi kuminda mes ku bo flyer di AI. Comprende, paso Pasobra bo ta bo ta saka un potret ku no ta di bo kuminda di bèrdat tambe, bo ta pidi seka. Korekto, si. Dus bo ta mira ku pueblo en general a kuminsá Ah, haña claro. un tiki sufisiente di e flyernan traha di AI. Sí, because we know it. Nos Sí. sa. Nos sa ku e kos no ta di bo. Nos sa ku no ta abo hasié. Nos sa ku no ta asina bo kara ta di bèrdat. Sí. Nos sa ku e kuminda ei no ta bo kuminda tampoko. No. Ah, duna nos e kos real. Mas outéntiko, mas orgániko, men ta Sí. bisa. Mas, bo ta sinti bo atrobe mas, komo ta bisa? Mas serka, mas. Bo ta wòrdu aktivá mas Sí, klaro. lihé Sí. por un kos ta outéntiko. Anto tambe bo ta haña bo kumpariendo ku ta manda, ora nos ta den prensa, bo ta haña komunikado tambe. Ku nan ta mand'é den AI. Sí. Mand'é tambe pa prensa. Sí. Ora bo bai sinta lesa, mi no kobra nada ku bo bisa. Sí, sí, sí. Pero mi ta bisa si, Sherlon, bo sa, mi ta kere ku AI ta un bon instrumento. Claro. Pa facilita bo ku cierto aspecto di bo trabou, pero en, segun mi su intencion no ta pa nos encarga AI ku henter e trabou. Osea, i nan bo ta bai tuma nota ku e no a wordo controla of e no ta autentico, pasobra loke ku un hende por produci, un sistema no por. Correcto, esei ta berdad. Hasta den, ta tin, mi a mira un articulo tambe bia di asuntonan di husticia, ku a usa AI, anto despues ku a bin sali sierto foutnan den dje ku no tabata kuadra. Sí, e tin su desafionan. Exactamente. Sí. Dus einan nos tin ku bai wak bon. Dus bo por us'é bèrdat pa bo haña un idea, anto pa despues abo saka bo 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 balansa for di dje, saka e kos di bo for di dje, add aserka Sigur. asina òf kita. Bo sa asina Sí. e mester ta. Bo tin ku Pero wak no e. enkargá AI kompletamente. No, no, no. Bo sa kiko mi a lesa poko dia tambe tabata hopi prèt, mi a mustra mi yu. Anto nan ta bisa asina ki e tabata ta un un meme. E meme ta bisa asina ki tin ora ku mi ta sinti mi un tiki un tiki stupid, un tiki un tiki dòm, un tiki kens den e kosnan ku mi ta hasi tin bia bo sa mi sa kua aki. Despues mi ta bisa ora mi kòrda Ku m'a haña mi bachelor's degree sin AI, sin ChatGPT, mi ta sinti mi bon. Bo ta sinti bo toch bon? Ah, no, sí, pasobra tin nos tin ta tin e koita nos mes mester a. No. Malu malu bo por bai Google. Sí, pero. No, pero universidat ta tin e, komo ta bisa ora bo komete plagio, plagiat. Mi ta kòrda na Hulanda tambe nan ta hinka e koi den un sistema. Nan ta saka e alineanan presis pa bo ku no tabata outentiko. Yes. Sí. No. Pa bo mira no, pero mi ta haña bo sa Germón y televidente masha masha great mes ku nos ta na bida pa mira tur e desaroyonan. Tur e diferente. Sí. Yes. Aha. Bon, ki nos a sigui kuné? Nos ta kontinuá ku amantenan di beisbòl. Atenshon, pasobra nos Ozzie Albies ta bria den e mas resiente weganan. Atlanta El a bria ku un hit i dos kareda den Atlanta Braves resientemente kontra, kontra Miami Marlins. Ozzie Albies a realisá un prestashon masha masha balioso mes televidente den e último wega kontra Miami Marlins. Braves a gana di se, a gana 6-5. Anto Albies a bai di 1-3 na e base ku dos kareda anotá, hungando un papel klave den e, bo por bisa, un empuhe ofensivo di Atlanta. Pasó, Atlanta tabata pèrdí promé kuater pa nada. Anto den un tempu rèkòrt ku entre otro e hazañanan di di Ozzie, nan a logra di drecha e skor ei. El a krusa e base den e di dos inning, anto pa yuda lanta e regreso di Braves den e partido aki di un défisit di kuater pa nada pa un viktoria di 6-5. Anto, mientras ku e heroismo di Smith a kapta mas titular, Ozzie su papel den e wega aki tabata clave pa e victoria, anto Ozzie a inicia e temporada aki hunto cu Braves di un manera fenomenal. Su RBI ta shete, anto e tin tres home run caba te asina leu den e temporada aki. Wow, master, mira con nos yunan di Corsou destacando tambe internacional sigur den deporte. Esey ta un cos cu ta yena nos cu asina tanto orguyo. Sigur. Ayera ta meskos, nos a papia over di Kenley Jansen, bo ta kòrda? Na di tres lugá pa loke ta trata weganan salbando tres lugá mundu, no? Korekto. So ègt hopi, hopi, hopi great. Sí. Hopi bunita. Sigur. Bueno, nos ta kontinuá. Nos ta bai Boneiru seguidamente ku mas notisia positivo. Shete hóben a dal e promé paso den e e programa di desaroyo Nos ta Fuerte. Así ta título di e programa aki. E ta un ontwikkelingsplan, manera nan ta yama na hulandes. Shete hoben aya na Boneiru a kuminsá ku e trayekto di e programa di desaroyo Nos ta Fuerte. E ta un inisiativa di e Fundashon Bo Granito riba desaroyo personal di e hobennan aki. E programa di ochenta ora ta konsistí di tres diferente fase i ta konkluí ku un sertifikado. E programa ta kuminsá ku un kampamentu intenso e e mei ni bèlè. Aki nan bo ta mira imágennan di algun di e tareanan durante di e kampamentu. E nan ta siña durante di e kampamentu aki disiplina, perseveransia i koperashon. Tur e puntonan aki ta sentral durante di tur e tareanan aki. Anto e tur e shete partisipantenan di e programa a kompletá e fase aki ku éksito. Den e di dos fase e hóbennan huntu lo kontribuí, lo haña mas tarea pa hasi, anto e tareanan aki lo bai kontribuí di un òf otro manera na komunidat. Anto e di tres fase ku ta esun ku ta ku ta e último, nan ta bai haña chèns pa sigui vários servisio uniformá pa nan haña mas bista i eksperensia riba posibel perspektivanan pa futuro. Ke men aparte ku nan ku nan ta bai haña nan sertifikado, nan ta bai haña chèns tambe pa bo por bisa bai kaya ku diferente servisio uniformá pa di forma ei nan haña mas perspektiva. Hopi great. Esei ta bèrdat, sigur. Ta un bon preparashon. Sigur. Hopi bon preparashon. Bueno, e yes. último noticia Aha. positivo por mi conocer a Anto Germón. E noticia aki Aha. ta un noticia ku mi ta compartí ku hopi, hopi, hopi felicidad. Televidente, bo ta corda e mucha homber ku na Aruba un lider di un crash a lubida den un van pa horas? Ku nos a informa tocante di dje den Moro Bon Dia. Su nomber ta Alexander Flores. Anto Alexander ta back na Aruba, Germán. Wow, El a yega ayera back. Ey, ora m'a mira e mensahe aki, m'a bira asina contento. Claro. Mi di, no, e noticia aki mester, mester make the cut cerca nos den Moro Bon Dia. M'a lega ayera, famia y amigonan tur a ricibié. Anto, naturalmente, e cos aki ta un milager berdadero. Mi sa si abo a sigui e. Amo a sigui su mayornan riba Facebook. Nan a comparti di un manera basta intimo Henter su trayecto, no? Esey ta berdad hopi hopi bunita, anto mi ta kere tambe atrobe ku Dios ta grandi, orashon ta yuda, pasobra ta hopi hende sigur a hasi orashon pa Alexander, anto ku e ta bon, anto hopi importante ta no solamente ku e ta bibu, pero e ta bon, e ta e ta bek, e por kana, e por papia, e por hasi tur kos, ainda ta den su fase atrobe tin ku sigui rekupera un tiki mas. di loke ku a pasa kuné, pasobra ta hopi ora atrobe sin rosea, sin, Sí. sin, sin, komo ta bisa, sin bairu, anto e por a afektá su selebre tambe, no? Di un forma Sí, irreversibel. exactamente. Anto den koudo aki, bèrdat, alabá sea Señor, mi ta bisa. Amèn, di bèrdat. Di Dios ta bèrdat. hopi grandi, nos ta hopi, hopi agradesido sigur ku e yu aki a recuperá di un manera satisfactorio tambe. Anto Dios bendicion'é, Dios proteg'é. Sigur. E ta bira atrobe un, esaki ta bira un eye opener pa nos tur. Sigur. Den tur sentido. Si, awor aki Alexander, ami por denomin'é komo un wonder child. Yes. Pasobra ta un milager di bèrdat. E Si. tabata den koma, anto ora mi a wak e imagennan di dje na aeropuerto di Aruba, mi no tin yu, Pero mi wowo yena ku awa si, di felisidat, pasobra ta hopi nos a resa pa e milager aki. Anto el a pasa, anto di parti nos tur di Mòrgo Bon Dia i Tele Kòrsou kompleto, hopi hopi bendishon i éksito. I fortalesa pa no Alexander so, pero henter e famia tambe ku a karga kuné. Klaro, klaro. E tabata un kos difísil pa deal kuné, sigur. Sigur. Pero awor aki nan por mira atrobe riba, bo sa, un alivio i ta kontento i ta gewoon yama danki. Nada mas a kere di yama danki so. Exactamente. Ma Alexander sowieso ta un fighter, esei tambe nos mester bisa, pasobra el a lucha anto el a logra tambe. Sigur. Yes. Esei pues asina tambe televidente nos a duna bo e informenan positivo pa awe mainta. Momento pa nos bai pa un espacio comercial cortico, si, na ora nos ta back nos ta sigui tambe cu e noticianan local. Keda cu nos. Sabor a caramel en chocolate. Yes, moro bon dia, moro bon dia. Nos ta bek tambe ku e programa aki. Nos ker yama un felis mahita tambe na nos hendenan ku ta sigui nos awor tambe di TCFM 93.3. Exactamente, di mi parte tambe un felis mainta y despues di nos noticianan positivo, nos ta kla awor pa e segmento asina interesante di noticia local, Shermon. Esei ta berdad. Sigur, sigur nos ta bai duna bo noticianan local pa tene bo tambe debidamente informa. Y manera ya caba nos tin eigenlijk henter siman aki bezig cu situacion cu tin aya na JJIC, antes GOG. E situacion a sali for di man na momento atrobe ke muchanan a manifesta kontra atrobe di e kosnan ku ta pasa aden, e situacion ku nan ta den dje i tambe manera nos bisa kaba aparte atrobe di sierto produktonan básiko ku nan no tin manera papel higiéniko, kosnan higiéniko pa hende muhé ku nan no tin pa nan usa, kual bèrdat ta algu ferfelu no. Anto p'esei nan a manifestá, nan a rebeldiá di sierto forma, tabatin un video ku a wòrdu grabá tambe, si no ta djamarsu ta djaluna, anto esei a bai viral, pone atrobe ku e minister mester a aktivá i aktua. Sí. Anto e ora ei ayer e minister a duna di konosé ku ta trata atrobe hopi asuntunan di maneho ku no ta kana manera mester ta, ku a pone ku e muchanan yega einan. Awor ayera, mirando ku henter e asuntu aki a sali den prensa, etcetera, tabata tin un mucha muhé, un dama, ku tabata keda antes den GOG, ex, ya, GOG bo bisa tambe, e tabata manifestá parti pafó. Anto nos kolega Ingemar Scope a kapturá e siguiente imágennan tambe di e dama aki. Na e momentonan aki dilanti JIC tin un dama manifestando. E dama aki den su pasado temporada e tabata mucha e tambe tabata den antes GOG awor aki JIC y e ta bisa cu ta maltrato so el a pasa. Su manifestacion pasivo ta pa hobennan no haci pa nan yega na institutonan aki ya cu ta maltrato so tin. Nos a tuma nota di dje dilanti porta cu su pancarta y ta mustra vehiculonan, hendenan cu ta pasa loke tin skibi y tambe ta para busnan di scol pa papia ku e muchanan i bisa nan wak pa nunka nan no drenta iden ya ku despues ku bo sali yeye isei ta prizòn bo ta bai. Esei ta loke el a bisa. Mendi e ta manifestá pa hóbennan no hasi pa drenta instituto asina ya ku ta hopi maltrato bo ta pasa. Tambe el a ekspresá ku e ta di suèldu, e ta na bida. Ya ku hopi di e hóbennan ku tabata huntu kuné a kai será i asta tin hopi ku a muri den den mundu di baho mundo, segun e ta bisa. Esei ta su manifestashon i e ke pa ministrato sinta pa papia kuné tambe pa tende mas di loke tabatin di instituto temporada e tabata aden. Isomar Scope pa Tele Curaçao Multimedia nos ta keda monitorea e situacion pa wak unda esaki ta bay termina. Dus esei ta loke ku a tuma lugá ayera despues di henter e asuntu aki ku minister a bai tambe na e instituto ku ya diferente kosnan a bin dilanti, trahadónan den kuadro aki tambe a buta trabou abou, nan a buta trabou abou i nan a bai nan sindikato, nan ta na sindikato APFO, e trahadónan tambe di JIC aki. I ya, tambe loke ku a tuma lugá ta ku e señora ku ta esun ku ta e direktor tambe a buta su, ya bo bisa kinan, su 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 Puesto. su puesto na disposishon. Dus el a hasi esaki tambe via di un mail, el a manda un mail pa e trahadónan bisa nan ku e no ta e direktor mas di e IC, anto ku el a deseá nan tur kos bon. Ok. Pero ainda atrobe tin, bo por bisa kinan, disputa entre trahadó i e parti di maneho i ya, e muchanan. Dus bo tin tres diferente kampo. Korekto. E trahadónan manera bisa kaba bo ta trabou bou bai na APFO. Aki rato nos ta bai kombersá un tiki tambe ku e esun ku ta representá nan APFO, e señor Gregory Wilson, e sindikalista aki, ku ta esun ku ta bezig ta representá i yuda e trahadónan aki. Ku tin atrobe diferente pregunta no pasobra ta yega un momento bèrdat te kon leu komo trahadó abo por yega kiko ta bo Ku e rekursonan disponibel ku bo tin. Eksaktamente eksaktamente Mi ta kere mi ta kere sorry ku mi ta korta bo Shermon mi ta kere dos pregunta hopi krusial anto ta den e kaso aki number uno esun ku bo a menshoná awor ei te na unda e empleadonan por yega ku e rekursonan ku tin. Anto dos, pa ami prinsipalmente ta ken ta finalmente responsabel pa e susesonan. Sí, esei ta bèrdat. Sí. Atrobe, mirando atrobe ke e muchanan aki ta dor di un, komo ta bisa, un veredikto di wes ta plats nan den e instituto pa diferente motibu ku por tin ku na kas nan no por ta en todo kaso. Anto e propósito di e instituto aki ta pa yuda nan, guia nan pa nan ta mas mihó ku pafó na nan kas, pa nan por sali mihó persona nan ta. Esei ta e intenshon, no? Awor nos tin ku wak e ora ei atrobe sa bo mester rekurso pa bo hasi e trabou ei tambe. Entonces si no tine ta kon Aki bo por hasi berdad como trahador. Pero nos ta bay combersa pasobra ainda atrobe esaki ta algo cu ta hunga. Desaroyando. Si, e ta desaroyando, manera nos bisa caba, esun cu ta na cabes, dus esun cu ta na cabes di maneho a hala atras. Si. Entonces esey tambe nos tin cu wak ki ta bay pasa awor aki, pero nos ta pendiente di esey. Seguidamente nos ta bay laga bo scucha tambe, televidente tambe oyente, laga scucha tambe declaracionnan di e Minister di Husticia, e Minister encarga tambe cu JIC, entre otro. Nos ta laga bo scucha tambe su declaracionnan ayera pa Telenoticia. Sí, pues nos ta pendiente pa laga bo skucha tambe e deklarashonnan tambe di Minister di Hustisia Shalton Hato ku manera nos a bisa ayera a bishita e instituto, a papia ku ambos e diferente partidonan, el a papia ku e trahadónan, a papia tambe ku e muchanan tambe ku a deklará tur loke nan ku ta nan sintimentunan, emoshonnan ta tambe pa ku e situashon ku nan tin aya den e instituto. Sí. Hopi, hopi, ya ta hopi kos. Sí. Mi ta trese hopi emoshon serka tur hende, anto tambe kiko ta bai pasa. Dus esei nos ta eigenlijk pendiente di dje, kiko ta e plan ku ta bai tin, mirando awor ku no tin esun na kabes. Ah, ok, nos ta bai kontinuá e ora ei. E ora ei, loke ku nos ta bai laga bo skucha tambe, nos ta bini un djis aki bèk tambe ku e deklarashonnan tambe di e Minister di Hustisia, pero a kombersá tambe ku parlamentario, parlamentario pa partido Manpin, ku ta señor Suzanne Camille Römer, ku a deklará, dus pa e, e ta mira henter e situashon aki, ku mester kuminsá ku un investigashon. Mester kuminsá ku un investigashon aya den JIC pasobra atrobe ta kosnan ku tin años kaba andando. E situashon no ta manera e mester ta, anto bèrdat tin ku investigá, tin ku hasi onderzoek ta dikon. Si no bo no por bai drech'é nunka. Dus laga nos ban skucha su deklarashonnan. Antes GOG a rebeldiá, sali un video, minister mes a bai GOG tambe, pero nos minister a bisa ku e claim ku no tin laga nos bisa asuntunan pa Kuido personal, manera deodorant, habon, produktonan pa menstruashon, etc. Ku el a konstatá ku nan t'ei. Ke men pa nos e pregunta ta e ora ei pakiko e rebelion? Anto si e produktonan t'ei nan a wòrdu distribuí òf kisas nan a wòrdu distribuí na un si un no? Ademas nos ta mira ku kada be muchanan ta hui for di GOG. Esei tambe ta un indikashon ku algu no ta anda bon. Paso si e mucha ta sali tambe, ke men e por sali fásil, hende por drenta fásil djafó. I un otro ta tambe nos no sa kiko ta pasando internamente realmente. Minister a papia ku e muchanan, el a pone riba Facebook, bo ta tende e muchanan voice, e no a saka nan imágen, pero esei tambe nos no ta konsiderá ku ta korekto, pasobra uno bo por rekonosé bos di hende, dos, Mi no ta kere ku e muchanan por ta ta habri nan kurason bisa tur kos siendo nan ta wòrdu grabá. Anto nos ta kere ku lo mester bin un komishon di tres hende independiente fe gobièrnu ku ta hasi e investigashon papia ku e muchanan one on one pa nos sa kiko ta pasando ei den pasobra e muchanan ku ta den e parti no será ta muchanan ku ta deskuidá ku rèchter a pone ei den pa nan haña edukashon, formashon, pa nan por bira un bon siudadano den komunidat. Anto e sistema aki nos por mira ku no ta bayendo bon, nos no sa kiko ta e maneho dje minister tampoko, e minister ta responsabel pa e instituto, sobra hopi bia ministernan a bira ta bisa si pero esei ta na nivel di management pero ta bo ta politikamente responsabel pa esnan den management. Dus sea bo ta djakuerdo ku nan òf bo no ta djakuerdo ku nan, abo tin ku atendé nan i bo ta keda responsabel. Señora, tin un dicho ta bisa, no sa tin huma kaminda no tin kandela. Ari, nos por implement'é kinan e ori? Wak, tin algu ku no ta andando bon den e instituto. Esei nos a mira kada bes mucha ta hui. Semper hende a hui VGOG, pero un un un. E Kantidat di bes ke ta sosodé awor aki no ta salú. E echo ku ta wòrdu poné riba Facebook kiko laga nos bisa situashonnan di tenshon ku ta sosodé eiden ta un indikashon ku algu ta robes. Ke men sea ombudsman di su mes mester drenta eiden ku un tim anto skucha e muchanan un pun, skucha personal un pun kiko ta e problema. Nos tin ku atendé. Gobièrnu ta responsabel pa tur hende ke tin den un situashon será. Asta un hende ke a kometé un krímen ku ta den voorarrest òf ta den prizòn, gobièrnu ta responsabel p'e. Imaginá bo awor hóbennan ku pa falta di deskuido di mayornan ta bou outoridat di gobièrnu den un situashon será. Nos tin ku realisá nos bon ku gobièrnu ta kompletamente responsabel p'e muchanan, anto den kaso aki minister di hustisia, anto ku mester bin un investigashon a fondo ta kiko ta bayendo robes i kon nos por korigí esaki. Esei tambe ta e parlamentario Suzy Camelia Römer tambe indikando atrobe ku mester bini ku un investigashon atrobe mirando E tantísimo kosnan ku ta pasa den e instituto aki. E parti di huimentu bèrdat nos mes por a tuma nota kuantu bes nos ten ku raportá, informá di muchanan ku a hui for di JIC. Kada bes di nobo. Anto ayer e minister a splika tambe ku hopi bia nos ta pensa ku nan a hui den e sentido di sali for di e instituto, bula kurá sali bai. Pero e ta trata ki nan mayoria bia di na momento ku nan bai skol enton nan ta bin bek. Of ora ku nan bai kas nan no ta bin bek. Ento papiando di esaki pasobra manera mi a bisa kaba tin unu ku ta buska nan ta buskando tin un buskeda kaba pa uno anto ketu bai no a regresa dus ainda nan no a haña e damita aki. E ta trata aki di Genesis Genesis Fanesi Anthony Beltré. De Genesis ta Esaki ta, no, pero esaki atrobe, esaki kas for di kasi di su wela, pero esaki ta otro. Pasobra tabata tin mas bèrdat ku ta buskando si ainda. Entonces así e minister a indiká tambe. Pero esaki ta Genesis. Awor, mi no ta sigur si Genesis tambe tabata ta e den e instituto aki òf Genesis ta un otro kaso. Pero loke ku nan ta duna di konosé esaki Genesis a sali kas di su wela i no a regresá. Genesis ta for di dos di aprel. E ta keda buská. Ja. Ok, for di dos di aprel e ta keda buská. Esaki ayera nos a purba di update wak si kisas el a regresá, pero ainda no. Genesis tin kabei maron skur, e tin un kara oval, e tin wowo maron skur, anto e ta koló maron. Alabes ke rekordá ku tene un persona ku ta wòrdu buská pa hustisia skondí ta un akto kastigabel pa lei. Dus esaki Genesis a sali kas di su wela. Anto no a regresá, anto nan ta buskando Génesis. Anto si, atrobe esei ta e loke ku polis ke hasi bon kla, si bo tin Génesis skondí na kas, esaki ta kastigabel pa lei tambe. Oke, dus si sa algu atrobe, tuma kontakto ku e number anónimo di polis, bo por hasié na unu sero ocho òf na nuebe dieshete tambe bo por yama, anto asina bo por yuda pa Génesis por regresá bèk. Den otro informashon, anto esaki si ta relatá na JIC tambe, ku ta di parti di kuerpo polisial, pasobra dia dieskuater di aprel, dus anteayera, a tuma lugá tambe detenshon. E detenshon aki tabata relashoná ku kaso di destrukshon ku a tuma lugá dia bintishete di mart na JIC. So mira, y esey ta keda den noticia. Sí, tin, sí. Tin basta, basta sí. Cos pasando. Correcto. Dus esaki ta un detencion di un mucha homber di inicial ARC di 16 aña di edad, nace na Corsou. El a keda detene na warda di recherche. En e sospechoso no ta un cliente cu ta kedando den e instituto en cuestion, sino. Dus el a bay haci un destruccion na e instituto. Pero e no ta kedando, e no ta cliente. A presenta sospechoso dilanti di fiscal auxiliar cu a ordena tambe su encarcelamento. E ta pendiente di mas investigacion. Esey ta loke cu Cuerpo Policial ta informa tambe di detencion. Anto mirando atrobe nos ta papiando di JIC, nos a pone esaki atrobe pa comparti tambe cu nos televidentenan. Den otro informacion, Naesen, esaki ta mas positivo, esaki ta pa loke ta turismo. A saca tambe pa loke ta e cifranan di turismo pa e luna di maart. Anto loke cu ta indica akinan, cu e prestacion di turismo na maart ta mustra cu tin demanda continuo. Dus ke tu bay atrobe tin demanda pa bishita nos isla. Anto esey maart tambe nos a mira esey. Vooral kompará atrobe si el a subi kompará ku maart di e mesun. Aña pasá. Korekto. Sí, sí, sí. Interesante. Sí, esei ta bèrdat. Anto Ofisina di Turismo ta raportá ku e sifranan di estadia na luna di maart ta mustra un prestashon stabil, reflehando kresementu kontinuo for di e merkadonan prinsipal. Durante maart un total di 79.773 turista di estadia a keda risibí. representando un kresementu di 10% kompará ku aña pasá. Sí, bo ta mira esei ta bunita bèrdat pa wak. E datonan di e profil di bishitante ta indiká ku mayoria turista di estadia a bini pa vakansi, miéntras un kantidat mas chikí a bin pa bishitá famia i tambe e konosínan, esei ta 3% so, i pa propósitonan di negoshi tambe 3%. E averahe ku e turista ta keda na Kòrsou tambe a keda stabil, nan ta keda shete pa shete punto ocho anochi. Dus ta kasi ocho. Ocho dia. Sí, ocho. Ku ta hopi bon. Ta hopi bon, klaro. Ta un kantidat grandi di dia sigur. Anto e tipo di biahenan aki ta sostené un enbolbimentu konsistente ku negoshinan lokal, inkluyendo akomodashon, restorant, etsetera. Awor, si nos bai wak loke ku ta interesante, E top tres di unda e e turistanan a bin, e top tres ta e promé, so normal ta Hulanda ta keda esun promé. Sí. Hulanda ta esun number uno, pero awor aki nos a kuminsá mira un kambio bo por bisa, pasobra awor aki ta Merka. Dus Merka ta number uno? Estados Unidos, exactamente. Si nos wak e top tres, Estados Unidos a registra mas tanto turista ku estadia di estadia na luna di maart kompará ku Hulanda. Dus den maart aki. Anto esei ta interesante. Pero sigur, e ta un desaroyo hopi interesante pasobra ta pa hopi aña kaba Hulanda ta predominá. Sí, klaro, esei ta nos merkado prinsipal. Sí. Anto awor aki, pa mart atrobe, hopi, bo ta, bo ta mir'é tambe. Sí. Bo ta mir'é, bo ta mir'é el riba social media ku e merikanonan a diskubrí nos, komo ta bisa, e isla aki pa algu pa nan bin bishitá. Anto bo ta mir'é tambe bèrdat den e kayanan kon e hendenan ta papia ingles. Bo ta mira mas merikano bèrdat tur kaminda no. Tur kaminda. Sí, asta na na aktividat, na fiesta, bo ta mira e e grupo merikano ku ta bezig ta dominá bèrdat. Pero no opstante esei mi no a bèrdat bo ta bo ta nota hopi merikano. Mi mes ta topa hopi. Sí, sí, sí. Pero mi no a spera sino ku Merka lo sali number uno sino. Exactamente. Pues bo ta mira ku tòg ta un desaroyo hopi great. Anto mirando atrobe e trabou sigur di parti di CTB i tambe otro stakeholdersnan den turismo hasiendo un tremendo trabou pasobra ta un merkado ku nos tin años ta buska tambe. Komo grupo meta sigur. Exactamente, sí. Nos tin un merkado i atrobe esaki ta un merkado ku ta gasta. Sigur. E merkado merikano pa tur investigashon, onderzoek a keda hasi semper un merkado ku ta gasta. Sí, sigur. Dus e ta ta un merkado ku bèrdat semper nos a buska i nos tabata ke. Sí. Hopi bia ta Aruba tabata haña e merkado aki, anto awor aki nos tambe a kuminsá risibí e merkado interesante aki. I mi ta komprondé komprondé tambe dikon bo sa Shermon, hopi bia ora mi kombersá ku e merikanonan na e kamindanan ku mi sa sali pa entretené mi mes, E manera, anto mi ta bisa nan tambe honestamente, nos ta haña ku nan ta gasta hopi, nan ta gusta treat, Tip, tip ku treat. Anto hopi bia mi ta bisa nan tambe ku nan ta bini vakansi all out. Exactamente. Pero ora bo papia ku nan, tin un motibu pa esei. Bida na Merka pa klase medio no ta fásil. Merka pa loke ta regarda e kondishonnan ku bo ta haña, kondishonnan laboral, tur e seguro di kuido etsetera, no ta manera nos. Merka ta e banda pa e aspekto ei Merka ta un pais hopi mas asosial si mi por bisa asina ei. Ke men ora ku e nan aki haña e tiki dianan di vakashon ku nan logra haña, Ku nan logra spar e sèn ei, nan ta bini pa gosa di bida. Anto e ta reflehá tambe. Sigur, sigur. Zeker weten. Esei pues ta algu di aplaudí. Mirando atrobe e merkado aki, ku ta un merkado atrobe ku bo ta bai mir'é tambe den bo den bo sifranan, no? Esei ta importante. I mi ta kere, Shermon, pa otro aña nos lo por wak bèk un bista retrospektivo kon nos a presta e aña aki, pero kòrda bon ku tin Soul Beach tambe na kaminda. Ku tambe ta trese un fluho bastante grandi di merikanonan. Ya, esei ta berat. Tin e Soul Beach berat, tin North Sea Jazz na kaminda. Ayera nan a saka un informe di un otro ku ta na kaminda ei ku den novèmber. Turismo ta pinta positivo e aña aki trobe. Esei ta berdad. Sigur, sigur. Anto loke nan ta papia kinan ta un total, dus si nos wak e total di kantidat di turistanan ku a bini for di Estados Unidos, Merka, ta 24.043. Neta. Den e luna di mart so? Si, den e luna di mart so. So, oke. Esei ta berdad. Oke, pues asina tambe nos a duna bo pa loke ta e resultadonan tambe di mart, anto pa turismo. Dus hopi, hopi interesante, hopi bon tambe. Sigur. Atrobe pendiente atrobe pa nos haña informashon si di e master plan di turismo ei. Si. Kon pa balansa turismo anto ku bienestar di nos hendenan tambe. Exactamente. Ok, laga nos kontinuá. Nos ta bai un ratu djis pa duna bo algun sifra mas kual ta interesante li asina aki. Esaki ta Anda papia kinan di desaroyo positivo pa loke ta trata matrimonio i divorsio awor. Matrimonio divorsio. Sí. Divorsio ta positivo? Ah ya, e por ta positivo, sí. Ok, nos ta laga nos ban wak esei. Nos tin e sifranan tambe di matrimonio i divorsio. Esei ta e resumen di aña 2025. Ok. Nan ta duna un desaroyo positivo pa ku sifranan di matrimonio i tambe divorsio. Anto e sifranan di 2025 ta mustra un desaroyo positivo Den ámbito di relashonnan kompará ku aña 2024. Bo a tuma nota di dje Naisen? I e matrimonionan a subi di 451 na 2024 pa 502 na 2025. Dus a bira aña 51 mas den e aña siguiente, den 2025. Anto divorsionan a baha, ah, ok, divorsionan a baha di 305. Bai 282. Dus, Wow. ok, positivo. Hopi interesante. Sí, sí, hopi Sí. interesante. Anto por ta e tin, nos tin bai wak kita factornan tambe. Bo ta Sí. interesante pa investiga kita factor. E ta hopi interesante en berdad pa investiga dikon. Por ta e matrimonio di mesun sexo ku a bira legal awendia? Mi no ta kere bo sa, pasobra No? mi mi tin e impreshon, i atrobe, no ta basá riba dato, ta mi opinion personal, ta mi persepshon, Mi no sa si hopi persona di A mesun bai sexo toch, ta a bai. casando. Aha, A mi no ok. Por ta bon ta e invitacion. Por, por ta tambe. Por ta mi no ta invitacion. Pero Sí. nos productor no ta serio, bo sa, televidente. Tin cu reevalua. No, pero mi no tin e impresion ey. Mi no ta Ok, ke sí. Por, por. Nos no sa, atrobe, mester investigá. Esei, mi ta haña interesante pa wak. Pero un kos sí, el a habri un porta Claro. pa mas kasamentu sí. Sí, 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 sí. Por ta esei tin di haber, pasobra for di ki dia parehanan di mesun sekso por kasa na Kòrsou. Mi no ta kòrda bon, bon. Nos a nos a present'é den Mòri Bon Dia. Dos aña kaba? Dos aña sí, kaba, sí. Kisas, kisas el a. el a. Por ta kaya den so ta bintikuater, bintisinko, por ta, sí. Dus por ta el a influensi'é, pero e echo ku divorsionan ta bahando esei Ta un desaroyo Positivo. positivo sigur y interesante. Claro, claro, claro. Pasobra bo tin, bo ta, bo tog bo tin. Sí, na diesdos di juli dos mil binti, binti binti kuater esei ta e dia atrobe ku esaki a bira legal ofisialmente. Awor, bèrdat, manera mi bisa kaba hopi interesante pasobra atrobe bo tin e persepshon, e pensamentu ku e hóbennan, e hendenan yòngnan no ta kasando mas, pero tòg atrobe ta mustra ku tin un subida. Dus esei, p'esei pa mi ta interesante e gedrag ta kon bin awor. Sí. Sí. Un kos si mi por bisa ku nos generash, nos último generashonnan ta kasando ménos sí Sí? ku e generashonnan Oké, anterior. oké. Sí, esei ta e Pero kos ku mi a pensa. tòg e ta. E sifra ta mustra otro algu. E subida ta, e subida ta interesante. Sí. Pero si bo wak den kantidat di Esei ta kasamentu, bèrdat, sí. sí, Nos ta sí. kasando ménos ku antes. Sí, esei ta bèrdat, su totalidat, bèrdat? Sí. Pero mi no a spera e desaroyo positivo aki si no. Sí. Anto Sí. bo tin mi wak tambe awor, 51, e ta hopi bèrdat òf e ta eigenlijk e mi por ta matando? Sí. Bueno, pa tur e, pa tur erennan ku a seal the deal, manera nan ta bisa na ingles, ku a pone nan firma i a primintí otro lealtat forever, hopi éxito ku esei. Anto esnan ku a E manera ku bo a bis'é. terminá e kasamentu tambe. E manera ku, sí, e manera ku nan a bisa di Hopi éxito. Paso e ta, mi conoce hopi pareha casá, mi sa cu ta un tarea hopi duro. Aha, ok. E fiestanan por ta masha great, pero loke cu ta sigui, bo mester keda crece hunto. Mi no ta bay, mi no ta bay duna un discurso awor aki, so no ta un cos cu ta interesa mi. No, Dus casamento. eigenlijk bo bisa abo no ta kere den casamento. No, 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 mi no a bisa esei, Ah, ah, Mi a bisa ku ma e ta un tarea duru, enton mi no tin niun aspirashon pa ku kasamentu. Oh, ya, Pero ya, ya, mi ya. sa si ku e ta un tarea duru. E ta un tarea hopi duru pa bo Claro. mantené un matrimonio. Anto si di bèrdat e no ta bai mas, ahorita mi mete e hende ku ta bisa ku si un kos no ta funshoná, abo i bo yunan ta mas felis Separá ku keda keda forsé huntu. Pero hopi interesante si. Sí, sumamente interesante, berdad. No se keda duna mas di e sifranan aki tambe. Mi ta imaginá si di parti di Akòrd esaki ta trobe di parti di Kranshi ku nan ta suministrá diferente di e tipo di sifranan aki, kual ta interesante pa Comparti tambe cu nos comunidad. Sigur. Yes, televidente, asina tambe nos ta duna bo loke ta e noticianan local. Awor aki nos ta bay mesora tambe pa pasa un rato den nos dos corantnan di awe mahinta dieseis di april 2026. Laga nos bay wak mesora tambe. Nos ta bay pa e prome corant cu ta Extra. Anto Extra, aha, manera esaki ta atrobe e titular, loke cu ta bezig ta un rol Masha interesante aki na Kòrsou ta e parti di de GOG JJIC, di kual nan a para ke a toki nan riba e direktor di JJIC, señora Shareti, ku a pone su funshon na disposishon. Anto e trahadónan di JJIC a bandoná e instituto. Mi bisa anto kaba nan a buta trabou abou i a bai akudí tambe na sindikato APFO, di kual nos ta bai kombersá ku nan tambe un disi aki tambe. Den otro informe, esaki tambe nos a para ketu na dje ta e protesta i manifestashon di e dama ku tabata pará pafó aya na entrada tambe di JIC. Kaminda el a pone su diferente bòrchinan ku nos a mustra bo tambe. Ya ke ta papia di dje atrobe di loke ku el a pasa den abusu i situashonnan ku no tabata segun e bon. Den otro informashon, Cheryl Losiabar, presidente di Voedselbank, anto e ta bisa ku nan di 350 pakete di kuminda aña pasá a bah'é na 200 e aña aki. Oke, esei ta deklarashon di e presidente di Voedselbank. Aki na Kòrsou. I akinan tambe extra ta para ketu loke nos a papia di dje kaba di esta dia, e turismo di esta dia ku tabatin un kresementu di 10%. Den otro informashon varios yu di Kòrsou lo mira akshon den Liga Mexicana di Beisbòl. Ok, esei ta otro informashon, esaki ta mas di deporte di nos peloteronan di beisbòl ku ta bai mira mas akshon den loke ta aya na Mexico. Segun mi tin un di nos yu di Kòrsounan ku ya kaba ta na Mexico, forma parti di Mexico, segun mi ta señor Jonathan Schoop kaba ku ta forma parti di un liga di beisbòl aya na Mexico. Nos ta bai tambe mesora pa Antilliaans Dagblad i nos bai tuma nota tambe riba e front page di Antilliaans Dagblad. Nos tin esei? E AD nos ta pendiente di dje. Aha, yes. Antilliaans Dagblad tambe ta para ketu riba e subida positivo, kresementu positivo tambe pa loke ta turismo aki na Kòrsou. Anto ya, loke pa nan bèrdat nos a bisa, nos a papia ampliamente riba dje, ta mas turista di Estados Unidos, esta Merka, kompará ku Hulanda. Anto mas ku para riba dje kennisagenda onderwijs een feit, esta e agenda atrobe di konosementu pa loke ta trata enseñansa, esaki a bira un realidat. Pues si bo ke mas informashon, si bo ke lesa un tiki mas tambe di e korant Antilliaans Dagblad, bo por aboná tambe riba esaki via di antilliaansdagblad dot Com. Nos ke yama nan danki tambe pa manda esaki pa nos di forma digital. I asina tambe televidente nos a pasa riba e dos front page di e dos korantnan pa awe mehinta. Anto na Heesen, nos ta hasi pasa pa na Heesen, nos ta hasi pasa pa na Heesen pa asina sigui ku mas notisia pa awe. Yes, danki Shermon pa un tremendo segmento di notisia lokal. Ora ki bo ta di e forma ki nos bay duna bo e kiko bo por spera e próksimo dianan Shermon. Esei ta bèrdat. Nos ta bai mes ora pa Kòrsou, Aruba, Boneiru e temperatura aktual. Cu nos tin, laga nos tera un bista riba esei mesora. Ah, ok, nos a bay pronostico. E pronostico pa awe ta duna 40% chance di aguacero, esei nos por a tuma nota di dje caba. E weer ta bay keda bastante nubla cu de bes en cuando poco aguacero na cierto areanan di Corsou. Un temperatura maximo di 29 grado y e minimo ta yega 25 grado. Pues awe ta keda un tiki mas fresco compara cu otro dianan. Um, pues esei ta loke ku nos ta um, tin komo pronóstiko. E bientu tambe ta bay bira menos. Pues nos a, nos a uh, mira sigur algun dia kaba ku bastante bientu. Ta mira ke esaki ta bay bira menos tambe, menos bientu. E ta pone tambe ku e awaseru tambe ta bini kuné. Pues esei tambe ta loke ta e pronóstiko di Kòrsou. Laga nos bai pa Hulanda mesora. Yes, nos ta continua mesora cu e pronostico conciso pa tur nos televidentenan ahi na Hulanda. Bo ta mira awe cu na Hulanda e temperatura ta varia entre diesseis, dieskuater, diestres grado, diesinku grado. En todo caso e no ta bay bula diesnuebe grado sino pa awe. Durante di dia boso por spera un combinacion di nubia y presencia di solo, mas aki rato pa parti mas anochi. E temperatura por baha te 6 grado, anto por spera tambe ku bientu ta baha un poko den transkurso di dia bai ku e anochi. Naturalmente pa un pronóstiko mas amplio semper bai bo por akudí na bo plataforma di wer favorito. Te aki e parti aki di Mòrda Bon Dia, Shermon. Esei ta bèrdat. Momento pa nos bai pa un espasio komersial. No, warda. No? Nos tin crucero. Bo tin? Si nos tin crucero be. Bo keda keto, ma keda tin crucero. Ay, Nos tin dos barco be. Ok. Nos tin dos barco, um, televidente. Cuál e barco nan? Ki nos tin be? Aha. Ok. Bo sa ki ban tuma nota? Kiko? Tur djaweps ku ami ku bo ta, ta um, presenta Mauro Mondia mm -hmm. huntu Carnival Horizon te. Segun mi ta nan skema fijo mm -hmm. esei ta, no? Sí. Sí. Awor no tin un chance ku nos por presenta Mora Bon Dia riba Carnival Horizon? Esei nos pidi nos productor. Ok. Nos ta pidi. Berdad? Ok, sí. Oye, koe ta bon. Nos tin ku bel nos amigunan di, di Awor ki CPA nos- tambe. Esei ta berdad, anto. Na e momentonan aki por ta nan ta laga nos sinta riba e dek, Sí. ku un koffie, un fruta. Of no, un pancake. I ami ta kore bai den un kamer bai perde ora. Bueno, shownan Carnival Horizon um, ta supposed di yega awor aki. Ok. Um, ocho or en punto e tin ku yega. 4.683 turista krusero awe e ta mara na Tula Mega Pier 2 i e ta keda mará serka nos te sinku or di e tardi. Aparte di Carnival Horizon ku semper tin riba djaweps, awe nos tin Brilliance of the Seas di e liña krusero Royal Caribbean. Ya, sa ta Brilliance of the Seas. Nan tin ku yega aki 20 minuut, 20 pasá di ocho, pero usualmente bo mester Nan lo Shermon. por tei kaba. Correcto. Sí. Um, Brilliance of the Seas, 2.496 turista. Mm -hmm. Bota nota tambe ku ta un, un crucero un poco mas chiquito. Y nan ta queda cerca nos te 8 or di anochi. Nan ta mara na Jackie Voges, mm -hmm. Mega Pier 1. Na mi wak, na mi suma nan, 6.000 7000 y pico turista crucero awe. Wow. Riba nos isla. Hopi atrobe. Sí, hopi atrobe. No, tremendo, bonita sigur. Ya, televidente, nos a bai mesora tambe ku un espacio comercial, Sí. entonces nos ta continua ku mas den Moro Bon Dia, no bai niun caminda, keda ku nos. Yes, nos ta bek den mora bon dia. Spera ku bo dia ta kanando dushi. Sí, sigur. Aha. Riba djabièrnè chikitu aki. Nos tin un gran parti di mora bon dia tras di loma kaba televidente. Nos ta provea bo for di trempan ku e notisianan positivo. Nos ta Inyecta bo cu e dushi vibra Yes, yes, pa bo ranca sali great cu bo dia. Nos a haña noticia local cu Shermon, nos a haña positivo, reino, Reino. mundial pronostico di tempo y awor nos ta cla pa nos inicia e parti di entrevista, no? Esey ta berdad, aha, manera nos a bisa tambe, nos a splica bo cu nos ta bay un tiki mas den detaye cu e asunto di JIC, GOG. Nos ta hañando tambe atrobe cierto hendenan ta banda den marke di si ta papia hopi cos, pero no ta wak e banda di e trahadó, pasobra tin hopi muchanan hopi rebelde, onbeschoft, cu ta usa droga, etcetera, cu ta keda den e instituto. Claro, ta p'esei nan ta den e instituto tambe, so nan ta nan ta den e instituto son ta bon mucha. Correcto. Bo ta Nan tin comprende? nan retonan. Si, exactamente, nan tin nan retonan, anto ta p'esei nan ta eiden, anto esun cu ta trae nan mester tin e Ekipahe nesesario adekuá pa por atendé ku nan ta bes nan t'ei pa yuda nan forma nan. Anto atrobe nos no ta bezig ta bisando tampoko ku nan no esnan ku ta traha no ta hasiendo nan trabou bon ni nada di esei, pero nos ta papiando atrobe riba e parti atrobe riba kosnan ku bo papia di papel higiéniko ku tipo di kosnan básiko ta kon nan kuminsá t'ei si. Sigur. Ok, anto ya nos sa tambe ku parti ei no ta awor aki, ta hopi tempu kaba ta gaande. Dus den kuadro ei nos tin kontakto tambe ku e esun ku ta representá e trahadónan di JIC ku ayera a akudí a buta trabou abou i akudí tambe serka nan sindikato APFO. Nos tin señor Gregory Wilson tambe na liña ku nos ta bai papia kuné un ratu. Señor Wilson, mòrgo bon dia. Señora Sermon, feliz dia. Feliz dia tambe pa bo oyentenan, videntenan. Ya, señor Wilson, nos a comprende atrobe abo ta esun cu ta representa e trahadornan aki, cu nan atrobe e situacion cu ta tumando lugar cu a escala tambe aki. Ayera nan a raporta cerca bosan, nan a bini cerca bosan tambe den sindicato pa pidi e sosten necesario pa cu e situacion cu nan tin cu traha den dje aki. Conta nos un tiki dje esaki. Sí, berdad Germon, nos tin ku bisa ku no no ayera so, pero mi tin ku bisa atraves di añanan largu e trahadónan a bati na porta di sindikato sigur pa purba di krea un situashon pa kambia henter e sistema ku tin einan den e instituto ku nos ta yama JJIC akinanan. Na múltiple okashon nos a sinta ku gerensia, representantenan di gobièrnu. Aki aya tin un momento por ta e minister di turno por a sinta, a hasi algun pida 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 kosnan, pero no ta tin kontinuidat. Anto tin kosnan riba en den e infrastruktura, por ehèmpel, kosnan ku tin di aber ku infrastruktura wòrdu laga mi kuesí un ratu, ku na momento ku bo hasi sierto ahuste na nan, e ta demandá un mantenshon atraves di tempu. Anto e mantenshon ei no ta tuma lugá, te men djis despues di un par di tempu nos ta bolbe bèk na e mesun situashon di sero di un situashon. Anto laga mi ku un kaso spesífiko ya nos ta kombatí otro mas mihó. Anto dor ta bisa bo tende mi mi tin un baño ku mi ta usa, e baño ei e su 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 riolering ku su kosnan no ta funshoná bon, anto esei ta hasi ku e ta produsí e awa ta sali kore riba vloer ribou kaminda nan pia tai Ku chèns ku asta e awa ta kore drenta asta di e kantor ku nan ta sinta. Tin otro ta bisa bo e tin un baño ku ta oriná so e por oriná pero si e tin ku hasi algu un tiki mas grandi un por. E tin ku keda primi tene su tripa, tene su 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 blas di orina daña henter pa den su kurpa pasobra e e e organisashon no ta ofresé un bon baño pa e por hasi su nesesidat si ta nesesario. Ok, e ora ei no ta bini ta drecha e wc. Djis despues un par di tempu, un luna, dos luna, tres luna ta pasa, nos ta bolbe bolbe na sero. Pasobra ta ta un kos ta un kos riba un nivel struktural tin ku sosodé. Esei esei ta uno, mi ta duna uno. E trahador ta bisa bo. Tende, mi mi ta será den un espasio kaminda mi ta trainá nan. Si kiko ta pasa mi, mi ta mi so. Te na momento ku mi si mi logra di grita ousilio, si hende por yega mes, nan no por drenta. Entonces e ora ei e trahadó ta den un risiko inmenso. Anto asina mi por menshoná bo mil un kas. Nos ta papia di añanan largu. Mi mes a yega kana nan diferente aña pasá den skuridat riba e tereno. Ta reklamá ku tin un skuridat inmenso riba e tereno. Fo'i dje tempu ei a bisa ku ta e problema di tin un problema di kuriente einan. Supuestamente a papia ku Aqualectra en ku tur e kamindanan ku tin ku suministrá elektrisidat ei. Ta bin dilanti ku no pa hasi e kambio ta kosta hopi sèn. Mientrastantu e sitio ta sukú. No no di awe, di añanan bai patras. Un tereno sukú. Ok? E pregunta ta surgi ora ei, nos ke paga hopi sèn pa hasi e kambio di koriente si òf no? Si nos no ke hasiel, kiko e ora ei? Òf tin ku keda mantené e situashon di skuridat einan ku tin su risikonan den dje? Awe den momento aki esun di skuridat ta ta eksistí si. Siguridat di boso mes ta trese ku bo tin un tereno grandi, e ta trese ku hendenan ta bula di pafó bin paden. Grasia na Dios ku te ainda hendenan no a echa baina grandi. Ok? Pero e ta trese esei. Bo tin asuntu di siguridat ku dor ku bo tin un tereno grandi sukú bo no tin sufisiente personal, i nan no por kubri e tereno manera mester ta teniendo kuenta ku tur e pidanan ku mi ta menshoná einan. Si bo tin hendenan di siguridat mes, ku tur rèspèt, pero hendenan no ta kapasitá, nan no tin e konosementu nesesario pa nan por hasi e e parti di siguridat, e tipo di organisashon ei ta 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 tin nesesidat di dje. I asina mi ta keda menshoná bo bai. Ok, anto e ta kosnan ku ta ku ta eksistí tantu. Awor aki tin un kantidat di kos riba tereno, ophetonan, materialnan di trabou ku no ta sirbi mas, kosnan ku tin ku tira afó, kiko kiko kiko, ku por sirbi pa posibel ophetonan ku hende por kue i usa pa arma, pa dal, pa hinka, anyhow, pa agredí, etcetera, etcetera. I asina nos por keda menshoná un kantidat di kos. Anto mi ke pai ni e parti kaminda e trabou verbalmente, emocionalmente y hasta físicamente ta wordo agredi. Wow. Um, ora scucha, si, si? Sigui numa? Si, si, papi numa, papi numa. Ora ku scucha tur e diferente puntonan aki, um, e ta zona asina duro y difícil pa lanta tur dia bo bai bo boca di trabou, anto vooral tumando nota ku ta kosnan ku a trek aan de bel asina tantu bia, anto kontinuamente no ta pasa nada. Dus ta kiko ta e kos ku ta pasando eri den e maneho di e lugá aki? Sí. Anto e bo pregunta ta na su lugá, bo a state un kos tambe masha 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 na su lugá. M'a splika, anto e ta referí na un kos ku abo ta splika, kon bo ta hasi splika i komprondé ku un hende ku tur dia di nobo e tin ku lanta bai un kaminda, anto den su boka di stoma, den su espíritu, den su alma e ta intrankil, e miedu i pániko ta bini ariba. Pasobra e sa ora e bai nan, t'esaki mi ta bai topa tur dia, anto mi no tin ningun rekurso, mi no tin nada pa defendé mi, anto mi tin ku traha, pasobra ta verwagt ku mi tin ku traha, mi mi tin ku traha pa mi por proveé den mi mi nesesidatnan, pa mi por pa mi por mantené mi mes. Kon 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 bo ta hasi ami sa mes kon mi tin ku splik'é. Señor Mi sa kon mi tin ku splik'é. Señor Wilson, un felis mainta pa bo. Sorry ku mi ta korta bo, pero awor aki nos a, bo a menshoná awor e tur e algun, so bo di bo ta menshoná algun di e faktornan ku laga nos bisa ta e puntonan ku ta primi ku ta hasi doló serka e empleadonan. Kiko ta e instrumentonan ku boso tin komo sindikato pa eksigí, komo ta bisa, un ahuste den e puntonan di atenshon pa e empleadonan aki? Kiko ki Ok. ki ta na unda boso poder ta pa eksigí Ok. kambio instantaneamente? Ok, anto bo hasi un bon pregunta. Un dje limitashonnan di sindikato ta, un di nan ta ku e sindikato mes no tin den su poder, den su man, e outoridat pa e hasi e kambionan ku e ta kere ku ta korekto. Semper e tin ku bai serka un ageno E dunadó di trabou, e manehadó di trabou, anto e tin ku e tin e poder pa argumentá, e tin e oportunidat pa papia ku nan, negoshá, tin bia asta bai wes pa bisa e kos ku bo ta hasiendo aki dunadó di trabou òf manehadó di trabou no ta korekto. Pero den e komunidat ku nos ta biba aki nos a ripará i e ta e ta bibu, e ta aktual ku te na momento ku sindikato kompañá un trabadó bai korte, wes ta bati martin, Nada no ta sosodé. Mi tin dos kaso awor aki na prizòn. Luna largu wes a bati Martin, te dia djawe no por but'é nan su salario bèk i no por buta nan na trabou bèk. M'a kana tur sorti kaminda. Pasobra ora bo bira, ora bo bira duru, nuende no ta sinti nan bon. Ha, esnan ta papia duru, e ta kiko. Pasobra mi ta bisa bo, e kos ku bo ta hasi ei, e ta hinka ami ku ta representá e miembro den un situashon ku lomba kontra e muraya. Pasobra e miembro ta interpreté ku ta abo no, ami komo sindikato no ta hasi nada p'e. Ora e miembro bisa mi situashon, e dunadó di trabou no mester kumpli komo un bon dunadó di trabou. E tin ku kumpli ku diferente rekisitonan ku mester ta presente pa e trahadó por traha. Ora ami ku ta sindikato konstatá huntu ku e trabadó ku e situashonnan no t'ei, ku mi disidí para e trabou un ratu, e úniko kos ku mi ta tende mi ta ban kòrta den kontra bo. Lugá di mi haña un komprenshon, hey, dikon bo ta para e trabou? Ban papia. No, mi mesora mi ta tende menasa riba bo kabes. Mi mester a splika antayera tres siudat, den tres siudat na Hulanda, trahadónan di gemeente òf di rijksambtenaren, mi sa kon nos ta yama nan, A buta trabou abou. Buta trabou abou pasobra nan no a hende indexering. I nun hende no a hiba nan korte. Señor Wilson, si mi comprende bo bon, bo ta indicando e ora ei cu ora cu bo vocifera of ora bo simplemente haci bo trabou como sindicato, loke cu bo ta haña e ora ei como, como reaccion of Kontrareakshon ta menasa en bes di kambio? Bo ta haña menasa, anto un tin momento dado bo tin ku wak bon pa e kos no bira personal no. Pasobra ta di e kos ta mishi asina duru ku bo ku bo bo por ekspresá anto e di kontra partido ta sinti ku ey bo ta bo ta manera kontra di mi. Pero kaminda ta e kousa. Ta e kousa bo ta bisa te nashonal nos tin un sistema aki ku nos no por laga sigui. E tin ku, nos tin ku stòp e. Ok? T'esei mi tin komo sindikato. Òf mi tin ku disidí ku mi tin ku kuminsá denunsiá e pais Kòrsou aki ku nos ke, mi tin ku bai denunsi'é na instansianan internashonal. Sa. Ok, dus e ora, señor Wes, si nos bai wak e situashon aki, loke ku e muchanan a bini kuné dilanti, e malkontentu, e rebeldia di e muchanan ayera, otro ku a para dilanti di e porta di e lugá i manifestá, e puntonan ku nan a bini dilanti ku. Nan tin balides, nan ta kuadra atrobe pasobra atrobe ku e trahadó no tin e toolsnan nesesario ni e e ambiente bon pa e traha den ku e por duna e muchanan e servisio ku eigenlik nan lo mester haña. Esei bo ta bisa nos awor aki? Bo sa mi tin mi silo di pregunta riba e tipo di kon aki. Hende tin un tendensia di reclama tur kos, pero si mi disidí ku ban tene kos mas profesional posibel, nos ta klasifiká e reklamonan. Kuantu área, kuantu grupo di reklamo, anto nos ta buta nan den grupo, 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 klasifiká nan. Despues nos ta ban atendé ku kada reklamo den kada área riba su kurpa. Anto nos ta ban tene apliká hoor en wederhoor. Anto e mester bai wak si e reklamo tin valides si òf nò. Oke, bo ta buta e hóben, anto e un dje kosnan ku tin ku kuminsá na tene kuenta kuné, ku e ta bini dilanti anto e ta papia respetoso. Oke, bo ta bin ku bo reklamo, bo ta fuerte pero bo ta respetá tur hende ku ta sintá na mesa, anto bo ta bai wak kon bo bo tin ku siña kon bo ta papia ku hende. Pasobra mesun kos ku bo sa E mekanismo ku bo tin ku ta bisa bo ku bo no ke pa hende ta hasi tal kos ku bo, usa e mekanismo ei pa bo tambe sa ku bo no tambe no ta hasi tal kos ku hende bèk. Korekto. Ok? E mekanismo ta funshoná aparentemente eenzijdig, un banda so. Anto e tipo di kos nei nos mester bisa otro wak otro den kara i si hey, mi tin rèspèt pa bo komo hende pero esaki mi no ta aseptá. Anto nos no mester ta na guera ni bringamentu lora abou. Pero simplemente nos tin cu comprende, mi ke bo bisa mi cu, pero bisa mi di un forma respetoso, decente, nechi, ban keda den un cuadro caminda nos por haña solucion. Awor Si aki, hoben, aha, si asi? hoben ta bisa bo, e hoben ta bisa, ban, ban cu un cas. E hoben ta bisa, si, pero mi ke come kesh. E ta bisa e lider, mi ke come kesh. E lider ta bay, e ta bisa, den nos buki di instruccion kinanan ta para cu awe djaweps ta keshi bo tin cu haña. Dios e lider ta den su kuadro di regla. E hopi ta bis'é, Mi ta papia mas ku bo. Na mi sociale werker. E ta yama sociale werker en yo djayabana ta pasa, e lider ta haña, mi ta bisa un kos awor aki, spèki ku webu. Oké? Mi a duna esei komo ehèmpel. No ta spèki ku webu e ta haña, pero komo komo ehèmpel. El a haña spèki ku webu. Ora e haña spèki ku webu, ki bo ta kere ta resultá? E ta bin bèk ta e lider, ta bis'é, Una palabra malo ta bo ta bon pa Bo a mira Sí, ma correcto. pasa bo ma ma bai a banda y a banda sí a duna mi Ja, spèki ja. ku webu. Ja, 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 Anto ja. e e ta lanta den kara dje lider pasobra Claro. bo ta poko hobennan ku ta kresiendo y nan ta kresiendo den nan forsa, den nan físika y nan konan. Correcto. Ok, anto e ta lanta ku bo. Awor abo komo lider ta wak bo papel, bo ta les'é, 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 pasobra bo ta blo wak ku ta kor robes mi ta praktikando si òf no. Pero na final si komo e lider ku ta atendé ke hopi konstantemente ta abo ta bira e foko di problema. Sí, sí, sí. I esun den peliger tambe. Pasobra nan ta pone bo den barika di e mucha. Korekto, korekto. Pasobra ta abo ta bira e buvrou, e buman. Korekto. Anto, kiko ta protehá abo na e momentu ei? Kiko ta protehá abo na e momentu ei? Ya, ok, esei ta e situashon. Ok, ok. Poko dianan ei ta tin un, dos dia, pasobra e muchanan, apart di ku pa ku e sistema nan mes ku nan mes tambe ta tin ora ta hopi in i no ta no ta agradabel ku otro. Dos dia hobennan aki a disidí ku nan ta brinka. Sí. Nan a disidí ku nan ta brinka ku kiko ku e lider a bai para meimei nan. Ora mi mei nan pa stop nan ta un lider korpulento, kurpa basta grandi. El haña un sla den su kabes ke shon a bai ku dje kai abou, bai flou ku konei, saka ku konei. Ya, den e momento ei, gloria na Señor ku ta e muchanan mes, algun mucha mes a yuda e shon, pasobra e shon ta e den bentá, no otro hende no sa, ku ta trahadónan pa bin pa bin sak'é, pasobra pa kolmo no tin un yabi pa drenta bin sak'é tampoko. Eh eh, no. Wow, señor Wilson, ta con hende ta haci sigui traha den un tipo di situacion asina? Ta kico ta bay pasa awor aki? Pasobra mi ta kere seguridad ta e prome cos y tambe bo ke tin bo derechi y te unda mi tin mag di yega, te unda si, te unda no, kico si, kico no. Anto ki ora social werker ta yega y pasa over di loke ta e decision cu tin caba, e cos, e richtlijnen nan mester ta cla si. Korekto. Tur hende ta bisa mi wes di. Mi ta bisa nan, Kiko si mi por hasi? Nun hende no por splika mi kiko si mi por hasi. Ja. A bai indagá e ora ta riba kua kaso wes a bisa kiko. A splika ta un, por ehèmpel, un mucha hòmber, kere ta mucha hòmber si, mucha hòmber latino, venezolano, el a bin ilegal akinan, a kue inkele e denan pasobra un tin otro alternativa, a tene e gai tantu tempu será henter dia. Kòrda bo mucha hòmber ta ilegal. El a bin ku riba lancha, el a bin ku esou. A tene un sa ku ta lunanan largu será henter dia e hòmber mucha hòmber no tabata sali. Ora el a bai wes, el a bai konta wes ku tin esei a pasa kuné no. Wes a bati un martin i ora e bisa tal ta kos. Despues tin un otro tambe kiko kiko esei ta un lokal kiko kiko wes a bati un martin. Pero e ora ei kiko si mi por hasi? Ok, señor Wilson, kiko ta bay pasa awor aki? Bosan ta na mesa ku maneho, gobierno, minister, kon esaki, kiko ta pasando awor aki? Loke ku nos ta bisa ta ku bo tin ku duna pasobra den henter e pakete di seguridat ku ta amplio, anto tin kosnan ku riba termino kortiku no por wòrdu solushoná, nos ta konsiente di esei, pero e dunador di trabou tin ku perkurá pa e bon kondishonnan laboral ta presente. Ok, esei ta, no tin diskushon riba esei. Ok, si bo tin un situashon, un organisashon, anto ku e ta funshoná ku e no tin e kosnan, òf laga mi kambi'el. Si mi disidi ku mi ta lanta un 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 organisashon, anto mi no ta perkurá pa tur e kosnan ku mester ta presente, ta presente, anto mi ta buta e hende bai traha, mi ta start ku problema. Klaro. Ok, mi ta start ku problema. Pero awor aki a pidi, ayera despues di un kombershon basta largu ku representantenan di gobièrnu, nos a pidi pa duna lo mínimo di lo mínimo. Mi ta bolbe enfatis'é pa bo, pa bosnan por komprendé lo mínimo di lo mínimo. Ku ta kiko? Ora hende subi, ora hende subi trabou awe, anto ke ta hasi su trabou durante dia ei, ki mi por dun'é di lo mínimo di lo mínimo di seguridat? Aprende a palabrá ku ta bai hasi algun ehersisio awe pa wak ku e ta duna resultado i si tin ku wak si tin ku ahust'é na kaminda pero mesora surgi e pregunta e ta pa awe so? Pasobra mañan tambe mi tin ku traha otro mañan tambe i otro siman otro luna i tur dia tin trabou tin ku tuma lugá. Kon ta duna aplikashon na e mínimo di mínimo ei? Anto mientrastanto ta keda purba di traha riba e kosnan mas grandi ku ta riba término mas largu. Etcetera, etcetera. Wow. Ok, awor e tuma um, of ja, duna distancia, tumamento di retiro, bo por bisa kinan di e hefe. Kon bosnan ta mira esaki como sindicato? Ah, mi ta masha simpel riba kuné. E señora Den e situashon e aparentemente el a sinti ku no, e e no por sigui e nan, el a tuma su desishon. Ta bon pa mi bisa si, ku ami no ta kinan pa defendé e señora, pero mi tin hopi aña ta sinta ku e señor i nos ta komprendé ku di tur forma e ta bati bèl, e ta primi bèl na e na gobièrnu di turnonan ku ta tin i aparentemente nunka e no a haña e oido nesesario. Esei ta un vershon ku tin ai. Ok, ok. Pero kòrda bon, m'a m'a splika na kuminsamentu ku tin kosnan ku ta struktural nan tin ku wòrdu atendé. Klaro, Anto klaro. por ehèmpel, e señora a bisa nan mil aña pasá ku e e tin problema ku kuriente òf e tin skuridat. Nan a bini nan a kontrolá ku ta pa asuntu di e kuriente. Awor nan no a solushoná e kos nunka pa durante di su maneho. Bo ta sufisiente kere drecha e sistema di kuriente pa e por tin lus kontinuo. Ke men e ora e señora ñe ku un kos i nan ku e ta tin ku biba kuné, pero ku e mes un por un por hasi nada na dje. Anto probablemente el a bati bèl si pasobra e konan aki nos a yega papia nan den pasado kuné i esnan ku a representá gobièrnunan dje tempu ei si. Awor aki tin un parlamentario tambe duna di konosé ku mester start ku un investigashon. Bosan ta haña ku esei tambe ta algu ku tin ku pasa? E investigashon riba kiko? Den Kòrsou ku nos ta base riba e asuntu di ku e investigashon enton despues ora e konan ta kana bai ministerio di edukashon ta reina un silensio. Si, si, ta bèrdat. Bo tin un punto. Si, i si mi komprondé i i i ya bo por bisa asimilá tur e puntonan ku señor Wilson a trese awe meinta. Si bo tende ku awor aki mester bai inisiá un investigashon, ami ta pensa ku e situashon ku e empleadonan ta laborá den dje ta agudo. Ke men mester solushoná sierto kos riba término kòrtiku. Si bo bai kuminsá investigá awor ki ta te ki dia e ora ei por yega na ehekushon di kambionan. Pero e pregunta ta, e. tarea pa hasi investigashon, kiko ta su kontenido, den kua direkshon nan ta pidi e Esei ta bèrdat, investigashon. sí, sí. Ok, pasobra investigashon ta un palabra masha amplio, Korekto. pero por ehèmpel mi bisa mi ke un investigashon presis presis ta ki kondishon e trahadónan ta traha bo dje, anto ta dikon nan ta traha bo dje kondishon ei. Korekto. Awor bo disidí ku mi ta buta e investigashon kompletamente den otro un kaminda ku e no ta ni reflehá masha e kondishon ku e trahadónan ta traha bo dje. Korekto. Sí, ta bèrdat, Korekto. sí, sí. Of e punto di salida por bira e clientenan tambe. Sí, e por bira e clientenan so tambe. E por ta financiero tambe. Sí. Sí, e por ta financiero tambe. Sí. Sí, corecto. Ja. Bueno. Señor Wilson, e ora ei kiko ta bai pasa ora aki? E trahadónan a reanudá si trabou, tòg? Bon, en prinsipio nos a palabrá ku nan lo a reanudá trabou alminta bou di algun asuntunan, medidanan di siguridat ku manera yam'el lo mínimo di lo mínimo. Mi no ta na altura ainda si el a funciona asi of no. Ki ta durante dia lo mi lo mi buta mi mes na altura di esey. Anto pa nos wak durante di awe, mañan, otro man, otro siman kiko ta sosode. Pero un cos si ta sigur, anto no mi ke bisa esey na tur hende, mi no ami no tin mi no por manda un hende bay traha den un condicion cu ta risico pa su bida, su salud, su su ser. Claro. E tin djendenan ku ta traha kinan ku tin yu mas grandi ku e muchanainan i nan yunan ta puntra nan mama, nan mama ta bo? Paso tin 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 djendenan ku nan tin yunan tambe ku tambe ta kabei na djente. Exactamente, si. Anto nan ta bisa tende ami sinta mi mama ta sali kas bai bai buska modo di yuda yu di otro hende laga su yunan akinan na kas ku su ñetonan akinan ku nos no ta hasi kone kuné anto pa nos mama tin ku bai bira blanko di peliger di humiyashon di insulto Di kiko mucha di nada ta bini bin a halsa pechu, habri man dilanti shon. Ta kiko nos ta bezig kuné? Korekto. Ja, ja. E situashon ta hopi lamentabel. Nos ta Sí. bai sigui naturalmente monitoreá i keda pendiente den Mòrgo Bon Dia tambe pa kualke avanse ku tin señor Wilson. Pasobra nos tin ku haña un update. Sí, anto mester tuma akshon di bèrdat. Anto atrobe señor Wilson por papia di mínimo di lo mínimo nan a bai p'e. Awor, te ainda bo no a splika nos precies kiko ta minimo di lo minimo. Mi ta hasié, mi ta preferá di no hasié pasobra ta kosnan interno. Oké, oké. Tin ke ber un tiki ku seguridat dje nan, mi ta preferá di no drenta den detaye si mi pidi e ora aki. Sí. Ya, oké, bon, pasobra e minimo di lo minimo ei atrobe ta awor aki, anto di bosan ta bai keda buta un tipo di preshon sí pa atendé e kos awor, osea awor òf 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 nunka mas Sí. pasobra e tin ku pasa sí. Korekto. Awor, pa nos sera un beki, nos a kab'é papia kon e trahadónan tabata un tiki, laga bisa, un tiki opgelucht, nan ta bin pafó. Nan ta bin pafó pa nan bai kas, nan ta topa henter un senario eifor nan, e shownan a kai kompletamente den pániko atrobe. Pasobra ta tin henter un senario eifor. Ku famianan di hóbennan, ku un kandidat di koko polítiko, un kandidat di kos, esun tin miedu awor pa nan sali saka nan outo bai kas pasobra nan no sa na kaminda. Un kandidat di kos ku mi ke menshoná nan pasobra tin biaha no ta bon pa bo menshoná kos pa bo habri mente di hende. Korekto. Ok. Ke men e hende bisa mi, Wilson, pero mi por bin stiki mañana mainta. Sí. Ese ferfelu, mi mes pone, awor ke ami ta pone mi mes den e situashon ei, òf mi mama den un situashon asina ei, ami lo kohe mi mama bisa ban kas, bo no ta bin mas, mi mi mes ta duna bo e e mi sa ki bo mester mama, Sí, mi nos ta bai ta come tra pan ku sí, suku numa. sí Nos sí ta come sí, pan ku suku. exactamente mama, Sí, nos ta come pan ku sorry, suku paso numa. den tipo Sí. di situashon asina sí mi no por laga bo tra. Sí. Korekto. Anto, e ta hopi vervelo, mi ta spera ku gobièrnu tuma akshon, bo san buta sufisiente preshon riba gobièrnu pa e kos aki keda resolvé, pa anto no ta solamente pa e trahadó, pero ta pa e mucha tambe. So si e trahadó ta bon, e muchanan tambe por ta mas mihó. Korekto, korekto. Oké, dus asina e ta bai, gewoon asina e ta. Korekto. Pues mi ta spera di berdad haci algo si. Anto gobierno awor aki, mi ta mira minister a bin, mi ta spera cu e tin un actieplan bezig cune pa drecha e situacion aki. Por ta e weekend aki no bay parti mas bango, pero atende yey y sey un rato. Si, mi ta kere miho kos e biahe awor. No, ya, por ta minister lo parti mas gango ni yey sey tambe, no? Ke men. Ah, tambe, korekto, si, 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 kidao ku eso. Si. Pues no, e ta un hopi tristu. Nos ta di bèrdat, nos tin empatia pa ku e trabou aki, nos sa ku ta trabou duru, tambe ku ku trabou di den enseñansa, na skol, den prizòn, ta trabounan atrobe ku bo tin mester di e ekipahe, bo mester di e seguridat, bo mester di tur e e e backup ei pa bo por hasi el di e forma ku e mester ta. Sigur. Dus, Korekto. No, éksito. Nos ta keda pendiente pa wak kiko ta bai sali for di e asunto aki. To, kiko ta, señor Wilson, bo ta laga nos sa. Sí. Danki na bo, Shermon, i danki tambe na e bo kompañante enanan. Anto nos ta, nos ta na òrdu. Yes, masha masha danki. Tur kos bon. Igualmente. Wow, e kosnan ta hopi vervelo. Sí, pero i nan bo ta mira tambe e importancia di scucha tur dos campo, no? Correcto. Paso inicialmente ora cu e prome noticianan a cuminsa a cuminsa ricibi atencion mediatico, tabata hopi facil pa bo laga nos bisa potreta e personal di e e organisacion como boosdoeners, abusadornan, Pero ora bo scucha di nan banda tambe, Claro. e Anto e problema ta grandi y e ta structural, manera bo san, manera abo y señor Wilson a bisa. Sí, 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 corda si bo situacion si pasa over di bo, bo poder ta muri. Sí. Anto Bo mucha autori bo bo autoridad ta muri bo completamente. autoridad ta muri, bo poder ta muri completo, e mucha cu bo tin cu deal cune no ta kens. E tambe ta subi bo kabes, e ora ei. Pasobra e ta mira ku e tin poder, ku su akshon ku el a hasi, pasobra e ta bai kontra, entonces e bisa bo, abo ta esun kèns, bo a mira, bai e banda. Enton asina e ta subi riba abo. Korekto. I for di ayera ku bo kuminsá kubri e tópiko aki, Germon, den nos segmento di notisia lokal i tur e informashon ku nos a risibí awe, mi konklushon personal ta ku ta natural ku e muchanan ta den un situashon defisiente, paso si e instansia no por perkurá ni pa ni pa e nesesidatnan básiko pa e empleadonan, anto nos ta papiando di fasilidatnan sanitario, ta kon e por hasi brinda nada na e, na e muchanan. Ke men, e konklushon ta, e ta, e ta, e ta kla. Ni, ni, no, Sí, sí, ta hopi exactamente. kos tin ku Nan ta pasa. kana hunto. Sí, hopi Nan ta kos tin ku kana pasa hunto. ainda. Ja, nos haña hopi reakshon. Hende nan ta bisa ègt nan ta di, di shòk pa loke ku nan ta skucha. Sí. Pasobra bèrdat, e ta bisa mi ta sinta skucha e entrevista aki ku awa den mi wowo i ku hopi dolor den mi kurason. Asina nan ta bisa, mi mester hasi algu, bèrdat? Sí. Pasobra atrobe ta trata di nos hendenan ku ta sali ku pa bai traha, anto nos muchanan ku nos ke un mihó futuro pa nan. Sí. I awor aki ku tur e susesonan aki i kon e situashon ta na e momento aki, ni e empleadonan ni e klientenan di e organisashon aki no ta sirbi. No, at all, at Ke men all. ta mester mester hasi algu di forma agudo. Sí. Urgentemente pa sikiera, como ta bisa, resolve e partinan basico, no? Sí, sí, sigur, sigur. Sí. Yes, televidente, nos ta bai pa un espacio comercial, ora nos ta bek nos tin nos hendenan di turismo medico cu ta bishita Interesante. cerca nos. Sí, sí, Sí. sí, suar pa bo keda cu nos tambe. Está bien. Estamos acá en el Sanvil, donde este 18 y 19 de abril vamos a realizar uno de los eventos de salud más importantes del año. Aquí mismo estarán las mejores clínicas de Colombia, listas para atenderte, escucharte, presentarte las mejores opciones para tu bienestar. Vas a poder conocer a los especialistas directamente, hablar con ellos en un solo lugar y lo mejor de todo es completamente gratis. Así que te invito personalmente para que vengas, aproveches y te informe de esta gran oportunidad. Para más información, llámanos al 527-3335. 527-3335. Aquí en Sambil te esperamos. Aha, televidente, esei pues ta e um, informacion cu nos ke duna pues e fin di siman aki ta bai tin un evento grandi aya na e Centro Comercial Sambil. Esaki relaciona cu salubridad. Nos a papia tur dia di salubridad, biba salu, anto ta importante tambe pa asina bo haci bo diferente chekeonan, bo checknan mediconan. Anto um, nos tur sa cu Colombia ta un di e paisnan sigur ku ta top den loke ta trata e parti di salubridat. Sigur, sigur. Anto den kuadro ei ta bai tin diferente klínika di Colombia aki na Kòrsou kaminda abo por pasa i haña informashon. Esei ta e fin di siman aki, djasabra i tambe djadumingu. Anto den kuadro ei nos tin algun invitado, nos tin tres invitado serka nos ku ta bai kombersá ku nos riba kiko tur bo por spera e fin di siman aki tambe. Aya na Sambil, of no Nathan? Sigur. Nos tin tres invitado for di diverso ciudad di Colombia, corecto? Anto nan tur lo ta presente na e evento di turismo medico y mas. Nos tin hunto cu nos awe den Moro Bon Dia señora Natalia, Ana, Cristina. Ana Cristina y tambe Gloria. Gloria. Anto nan tur lo ta presente pa permiti duna nan mes oportunidad pa nan mes introduci nan mes y tambe kico bo por spera di e evento. Natalia, bienvenido. Muchísimas gracias. Explica qué hace usted como en la departamento médica y qué podemos esperar de usted acá en el evento. Bueno, eh, estoy representando al grupo de Clínica Colsanitas, especialmente a la Clínica Reina Sofía, que se encuentra en Colombia, en la ciudad de Bogotá, la capital de nuestro país. Eh, tenemos eh, procedimientos de alta complejidad, mediana y baja, pero pues nuestro foco principal es alta complejidad. Atendemos todo lo relacionado a ortopedia y traumatología, neurocirugía, neurología. Eh, tenemos también eh, cirugía materno-fetal y complicaciones en anomalías eh, fetales. Tenemos también cirugía bariátrica, chequeo médico ejecutivo. Son de los grandes fuertes que tenemos en nuestra clínica para recibir a los pacientes. ¿Y qué los atrae a Curazao? Pues llevamos una relación muy estrecha desde hace más de 15 años atendiendo pacientes en oficina internacional, muchos de los cuales han sido curazaleños. Por eso, pues nuestra invitación importante al evento de turismo médico el día sábado, eh, desde las 8 de la mañana eh, hasta las 8 de la noche y el día desde las 11 de la mañana, perdón, hasta las 8 de la noche y el día domingo desde las 11 hasta las 8. La idea es que nos conozcan, que puedan eh, disfrutar de las diferentes ciudades, las diferentes ofertas y por supuesto, pues los que ya nos conocen, eh, sería lindo reencontrarnos con todos esos pacientes curazaleños que hemos tenido la oportunidad de, de atender. Ok, ah, también tenemos Ana Cristina, ¿verdad? ¿Y usted viene del, de cuál oficina? Sí, eh, yo represento a la Fundación Valle de Lili, somos un hospital universitario de alta complejidad ubicado en la ciudad de Cali, en Colombia. Eh, también llevamos bastantes años, eh, más o menos también unos 15 años recibiendo pacientes de diferentes islas del Caribe y claramente de, Curazao, eh, brindando diferentes opciones de tratamientos de salud de alta complejidad. Somos muy fuertes en tema de trasplantes, oncología, ortopedia, neurocirugía y cirugía de columna, paciente en diferentes subespecialidades para pacientes pediátricos, y adicionalmente hemos logrado entender un poco la, la cultura, las necesidades de estos pacientes internacionales y pacientes que vienen de, de las islas para acompañarlos durante todo el proceso, pues finalmente es un proceso bastante complejo el tener que viajar a otro país por motivos de salud y que tengan esa familia fuera de casa acompañándolos y llevándolos eh, a, a esos mejores resultados en salud. Pero adicionalmente trabajando muy de la mano con los médicos, y con el, eh, el hospital aquí en, en Curazao y en las otras islas del Caribe, pues lo que nosotros buscamos es que a pesar de que puedan recibir atenciones de alta complejidad en Colombia, pues puedan continuar sus atenciones también aquí en la isla. Oh, ok, qué bien, qué bien, interesante. Pues entonces, este fin de semana va a ser un, van, van a poder encontrar información, ¿verdad? De las clínicas que ustedes tienen y lo que ustedes ofrecen, ¿verdad? Así es. Entonces, señora Gloria, van a dar también charlas, ¿verdad? Sí, yo vengo del Hospital Pablo Tobón Uribe, que está ubicado en la ciudad de Medellín. Este es uno de los 250 mejores hospitales del mundo. Somos el único de esa región que entramos a ser parte del ranking. Es el hospital que tiene, por decirlo de alguna manera comparativa, la estrella Michelin de la salud en el tema de calidad. Es decir, no lo básico en calidad, sino el top de calidad. Somos un hospital que de la cabeza a los pies ofrecemos todo lo que se les ocurra, pero tenemos unos productos muy específicos que generalmente el paciente curazao va a consumir, que es el tema de los chequeos ejecutivos, donde tenemos 6 opciones de chequeos ejecutivos, y también estamos ofreciendo cirugía plástica estética, que es otra de las alternativas que muchos de los pacientes internacionales requieren. Nosotros estamos atendiendo pacientes desde el año 2003 y casi que el 56% de los pacientes extranjeros que recibimos vienen de las islas del Caribe. Vamos a estar en Sambil, como Natalia lo comentó, los 2 días, sábado y domingo, y nosotros, Pablo Tobón, haremos una charla el día 18 a las 4 de la tarde, donde son todos muy bienvenidos. Estamos conectados con Curazao desde hace más de 23 años y esperamos tener toda la población curazaleña visitando todas las opciones que traemos esta vez. Ok. ¿Me pueden explicar qué significa tratamientos de alta complejidad? Complejidad. ¿Qué es eso? Bueno. La que quiera. Sí, yo creo que la Tratamientos de alta complejidad es en la cual los pacientes tengan acceso a un hospital integral que pueda prestar servicios que no están disponibles en la menor complejidad, quiere decir que requieren de subespecialidades, por ejemplo. Y adicionalmente un grupo multidisciplinario, pues no solamente es el grupo médico, sino el grupo asistencial especializado, apoyos diagnósticos y demás servicios que integran esa atención de alta complejidad. Es un poco, la explicación, no sé si también quieran complementar. Yo complemento, y es que hay enfermedades que son raras, difíciles, ¿sí? Que requieren todo eso que Ana Cristina define. No simplemente, por ejemplo, o retirar una parte del cuerpo, un órgano, sino que hay enfermedades que requieren mucho más. A eso es lo que nosotros llamamos que esas enfermedades requieran tratamientos de alta complejidad, que necesitan todo un equipo humano multiespecializado en instituciones que cuenten con toda la infraestructura para poder acompañar esas necesidades en salud. Yo complemento un poquito ahí con lo que dicen Gloria y Ana Cristina, y es que el foco para ese equipo multidisciplinario, es el paciente desde la parte diagnóstica, todo lo que podemos hacer de baja, mediana y alta complejidad, que complejidad ya también puede estar asociado a procedimientos de cirugía, procedimientos o tratamientos que son extensos para el paciente y que al final se vuelven representativos para una población cuando tú no lo encuentras en tu país. Entonces Colombia, es un país que tiene una gran apertura a ese tipo de procedimientos, tenemos alta tecnología y tenemos especialistas y subespecialistas que pueden dar esa atención integral que los pacientes requieren. Muy claro. No, muy claro, eso era. Entonces, cuando uno vaya este fin de semana a Sambil, puede pasar en las diferentes, creo que mesas o no sé, para entonces encontrar información, y también van a dar charlas, pero es posible porque normalmente uno va al médico y después el envío a Colombia, eso se pasa con el seguro médico de acá. Pero si uno quiere ir por sí mismo, no sé, y cómo pueden ayudarlos con eso. En general, en las oficinas internacionales se han especializado mucho en ese tipo de manejo. No solamente está enfocado al paciente que va por asegurador, sino también al paciente particular internacional, como lo mencionas tú. Y las oficinas en general tienen todo un pool, un paquete para ofertarte que es Previo a tu llegada, todo el contacto que tienes con la oficina, con el equipo que te va a hacer toda la gestión desde el hotel, tu llegada al aeropuerto, que no te pierdas, que tengas seguridad, hoteles cercanos generalmente a las clínicas y al final pues toda una gama de procedimientos y tratamientos que, como Ana Cristina y Gloria y yo mencionábamos, las diferentes clínicas y las diferentes ciudades tienen para ofertar. Por ejemplo, en mi caso, en Clínica Colsanitas, no solamente tenemos una clínica, sino tenemos varias clínicas alrededor de toda la región de Colombia, en diferentes ciudades. Entonces, hemos como podido transversalizar nuestro modelo a las diferentes ciudades en nuestras propias clínicas, teniendo pues especialidad en hospedaje, transporte y tratamiento médico, que pues es un paquete bastante completo para el paciente que busca esa facilidad. Y esa información va a ser obtenible allá. En cada una de nuestras estaciones, claro que sí. Bueno, qué Vamos bien. a tener unos stands, cada uno de las diferentes clínicas y hospitales de Colombia, mostrando la oferta de servicios que tenemos y esa será la oportunidad para que puedan tener ese contacto directo con cada uno de los hospitales por si tienen alguna duda, alguna inquietud o si quieren acceder a alguno de estos servicios, ya sea de manera particular o por medio de algún seguro médico. ¿Y el evento de este fin de semana va a ser gratis? Así Es es. gratis. Así es. Totalmente gratis. Y tendremos unas charlas bastante interesantes. Como mencionaba Gloria, el 18 a las 4 de la tarde el Hospital Pablo Tobón. Este mismo día 18 a las 5 de la tarde el Hospital Fundación Valle de Lili. Y yo a las 6 de la tarde. ¿Y Clínica Reina de qué se trata cada uno de estos charlas? Mi charla se llama La salud no tiene fronteras y básicamente es poder mostrarle al público que vaya cuáles son los servicios que ofertamos, el tipo de complejidad en los tratamientos que manejamos y las diferentes especialidades que tenemos para poder atender a todos los pacientes. Interesante. ¿Y Ana Cristina? Bueno, nosotros vamos a presentar una charla que se llama Cuando el corazón pierde el ritmo. Tenemos como invitado al doctor Cristian Adams, electrofisiólogo de la institución. ¿Electrofisiólogo? Electrofisiólogo. ¿Qué es eso? Cardiólogo electrofisiólogo. Es un especialista en el tema del ritmo del corazón, ¿sí? Y es importante, por eso mismo quisimos aprovechar la oportunidad para traer esta especialidad o subespecialidad, porque es de alta complejidad, porque no es fácil en muchos países acceder a esta subespecialidad de estos tratamientos, pero que necesitamos que la comunidad, que la población sea cada vez más consciente de esos signos de alarma que puedan alertar y saber cuándo tener que acceder a un servicio de salud, cuando tu corazón no está latiendo y no está en el ritmo adecuado. Entonces quisimos traer esta charla para sensibilizar a la población. Espero que nos puedan acompañar. ¿Y Gloria? Bueno, nuestra charla va a ser del Hospital con Alma para Curazao. ¿Por qué del Hospital con Alma? Ese es el lema que tiene nuestra institución y es muy claro darlo a la comunidad curazaleña en un espacio en donde queremos que nos escuchen en diferentes cosas que les vamos a compartir. Dejo el titular, más no cuento de qué vamos a hablar para que se motiven a visitarnos. Ok, no, qué bien, interesante. Pero tengo preguntas porque hay gente que no entiende muy bien al español y a veces las, ¿cómo se dice? Las Términos. Términos. La sí, los términos médicos son un poco complicados, Complejos. claro. Entonces, y si van a tener también translators, gente que traduzca. Nosotros. Nosotros Ah, mismos. ok, ok. Nosotros lo Ah, qué podemos hacer en bien. inglés también, más no en holandés y en papiamento muy poquito. Muy poco. Pero nosotros lo podemos aclarar en inglés si hay alguna necesidad. Sí, tenemos la opción de poder hacer las presentaciones en español y en inglés, si es necesario. Ok, ok, ok. ¿Y uno tiene que registrar para ir a las charlas o puede? No, No, Hay hay acceso necesidad. directo y Totalmente gratuito. gratis, Gratis. abierto. Ok, bueno. Por eso vamos a estar en horarios distintos, porque la idea es que toda la comunidad tenga la posibilidad de escuchar a las instituciones en diferentes momentos y no se pierdan ninguna de las charlas. ¿Y va a ser un solo día o varios días? Dos días. Dos días. Vamos a estar dos días, las charlas son el sábado. Solamente el, ah, ok, bueno, qué bien. No, hopi great, um, sigur um, televidente bo mes por a tuma nota tambe di e flyer den pantaya, evento turismo médico y mas, ku e diferente klínikanan ku a bini aki for di um, Colombia ku abo por bai tambe um, y partisipá, tuma informashonnan nesesario. Kòrda bo no mester ta malu ni niun malesa pa bo mester bai, pero ta bon pa bo haña informashonnan, pa bo hasi bo check-upnan ku bo mester bai ku henter famia. Kòrda e turismo médiko ta algu ku ta masha en awor aki, anto nos tur ke ta asina bon ku nos salú, nos ke wak, ta ta bon tambe pa bo partisipá na e great evento aki ku e diferente. Hay otra pregunta aki, la estan preguntando sobre colsonitas, berdad? Sí. Y que es en Bogotá. Yo también tengo eso en Bogotá. Cuando voy a Bogotá, me da como dolor de cabeza. Y como que sube la, el la presión. Presión sube. Sí. Y están preguntando cómo hacer con eso, porque eso como... Generalmente eso se debe pues a la altura de las ciudades. Sí. Entonces nosotros tenemos desde la llegada del paciente como unas recomendaciones básicas para el cuidado de el mal de altura, lo llamamos nosotros. Entonces son esa sintomatología que tú mencionas, que es que se me sube la presión arterial. Generalmente los pacientes, sobre todo los que nosotros atendemos, que son mayormente de las islas del Caribe, pues viven a nivel del mar y su presión es tal vez completamente normal. Cuando van a Bogotá, es una ciudad alta, entonces les recomendamos bastante hidratación, dormir mejor, tomar bebidas calientes y generalmente en un lapso de 48, 72 horas ya su cuerpo ha hecho una adaptación a esa altura. Sin embargo, pues nosotros tenemos una relación muy estrecha con los pacientes desde que llegan a nuestra ciudad y tenemos como esa posibilidad de que el paciente, si de verdad se siente realmente mal, pues lo atendemos en urgencias, le hacemos todo el seguimiento y toda la atención posible pues para que desde el inicio esté completamente apto para tomar todo su tratamiento. Y también están preguntando si van a tener también, ¿cómo se dice? Oftalmólogo. Oftalmología es una especialidad bastante requerida, sobre todo porque los pacientes de esta región tienen muchas enfermedades primarias asociadas a enfermedades que derivan en los ojos. Entonces, la presión arterial, tienen diabetes mellitus, muchos de ellos no están controlados y creo que esa es una de las grandes necesidades que tiene la comunidad en esta región. Y por lo menos en nuestra clínica hay un alto porcentaje de pacientes que recurren a tratamientos oftalmológicos y generalmente casi todos son derivados a tratamientos quirúrgicos de glaucoma y de retina en general es lo que más manejamos. Ok, pues esta información también va a ser allá, van a tener. Claro que sí. Ok, perfecto. Perfecto. No, mas interesante, sigur, sigur televidente, e number ta den pantaya, si bo ke mas informashon, si bo ke partisipá, orarionan tambe, nos a pone kla pa bo tei presente, bai ku bo bo buki, ku bo, bo notebook, pa bo skirbi tur informashon, atrobe ta hospital i klínikanan ku ya kaba ku ta trahando kuné. Dus SVB, na momento ku tin ku saka hende, manda hende afó, ta klínikanan ku traha kuné kaba, dus nos tin e konfiansa ku nan kaba tambe importante, nan konosé e kultura di nos nan di Kòrsou, pues e ta hopi mas kon ta bisa mas personal, personal, familiarisá, mas kaluroso, ku ta duna bo atrobe, pasobra ta importante na momento kualke tratamentu ku bo ke bai hasi, bo mester ta trankil. Esei ta e kos mas importante. Kaba bo ta bai un kaminda kaba ku no ta bo kas, bo tin un situashon, bo mester ta trankil, bo mester ta balansá pa bo por hasi bo tèstnan, hasi bo tratamentu di un forma bon tambe, sigur sigur, Promé ku ku nos, kalidat. Sí, sigur, Germán, promé ku nos klausurá, tin un término mas ku mi kier a puntra. Ustedes mencionaron chequeo ejecutivo. Ejecutivo. ¿Qué es eso? Bueno, en medicina hay, digamos, como dos líneas de trabajo. Una que va a la prevención y otra que va al tratamiento, la cura, cuando ya hay un evento que no se pudo evitar, ¿cierto? ¿Cuál es la fortaleza de los chequeos ejecutivos? Que van hacia la línea de la prevención y es lo que idealmente todos Deberíamos de escoger. ¿Por qué? Porque de esa manera cuando hacemos un chequeo ejecutivo podemos identificar factores de riesgo que quizás podamos intervenir antes de que eso tenga una consecuencia. Es háganse de cuenta como si estuvieran en su casa y ustedes empiezan a ver una pared en su casa que tiene como algo en la pintura, ¿sí? Ir hasta la profundidad para corregir el problema de raíz, no esperar a que toda la pared se caiga y se dañe, ¿sí? Eso hace un chequeo, prevenir. ¿Sí? Y dependiendo del tipo de chequeo, pues será la prevención que está ajustada a la necesidad, que eso es otra de las cosas importantes, ¿sí? No solamente es una sola variable en el chequeo, sino que podemos hacer diferentes tipos de chequeos de acuerdo a las necesidades. Cómo se enfoca la prevención en un deportista es diferente a cómo se enfoca la prevención en alguien que tiene en su familia antecedentes de cáncer o en alguien que en su familia tuvo de pronto personas con problemas cardiovasculares a temprana edad. Esa es la ventaja del chequeo. Si hacemos chequeos, prevenimos y podemos identificar factores de riesgo a tiempo. No esperar a que el evento ya aparezca y ya lo que se sigue de pronto es un manejo menos fácil. Ya entendí. Gracias. M'a comprendé ku mi ahorita tu esei ta hopi popular kaba. No, esei berdat. No. Hopi ya ta bai hasi nan test. Si, bai hasi nan test médiko aya na Colombia. Anto hasi tur kos. E bon ta ku bo ta drenta un kaminda, anto ta hasi tur kos i bo ta haña resultadonan tambe muy Rápido. Muy rápido, ¿verdad? Generalmente hacemos chequeos en un solo día y hacemos todo un circuito de salud, como lo estaba explicando Gloria, y el mismo día tenemos los resultados para un estado general del paciente. Hay cosas que seguramente demorarán Hay unos días que generalmente están asociados a biopsias o citología, por ejemplo, en las mujeres, o algunos otros estudios ya un poco más especializados. Pero en general creo que todas las clínicas ofertamos un chequeo en un solo día y generalmente gastan alrededor de 6 a 8 horas con nosotros en un mismo sitio también, que es algo, pues, que es realmente una ventaja para el paciente. Claro, y con resultados rápidos, pero además validados por un especialista que le generarán un plan a seguir, pues, a corto, mediano y largo plazo. Y algo que quería pronto complementar es que en Colombia y puntualmente en Fundación Valle Lili, algo que le hemos apostado para el usuario internacional es la telemedicina. El poder acceder a los médicos por medio de la tecnología y por medio de una teleconsulta. Eso ha sido también poder llegarles a los pacientes sin que los pacientes tengan que viajar puntualmente para una valoración inicial o incluso para esos follow-ups o seguimientos después de una atención médica. Ha sido algo muy ganador porque sienten que todavía cuentan con su médico. Adicionalmente, para esas segundas opiniones médicas, si todavía no hay claridad en un diagnóstico, si quiero de pronto escuchar otra opinión con respecto a mi diagnóstico, tengo acceso a todo el portafolio de diferentes especialidades del hospital por medio de una teleconsulta. Hay algo que yo quisiera complementar y es que cuando estamos hablando de los chequeos o de cualquier tipo de atención, es muy importante que la comunidad se pueda contactar con nosotros, independiente del lugar donde vayan a llegar en Colombia, con antelación, porque de esa manera nosotros podemos optimizar los tiempos en la atención. ¿Sí? Es diferente cuando un paciente llega a la ciudad y no tenemos todavía la planeación de la atención, entonces por eso es importante dar la información a la comunidad aquí de cómo nos pueden contactar para que con antelación planeemos todo y las personas puedan optimizar su tiempo y no tengan que quedarse esperando de pronto por cosas que podemos planear desde el antes de la llegada del paciente a nuestras ciudades. Korekto. Ok, no, Poco tremendo. informashon, Germán. Muchas gracias. Muchas ustedes. gracias. Por recibir. Asina, hopi término médiko. A ver. Komplikado. Sí. No, nos desea éxito a Busan este fin de semana, que todo vaya bien. Anto, vamos a invitar a todo Curaçao para que vayan allá a Sambil este fin de semana. Masha danki. Yes, televidente, esey pues ta nos hendenan di turismo medico y mas e fin di siman aki na Sambil for di oranan di mainta nan te te cu tardi. Djasabra ta bay tin un dia carga cu informacion y tambe charlanan interesante cu nos ke pa abo tambe acudi na dje. Nos ta papia tur dia di salubridad, di wellness, etcetera. Esaki tambe ta parti di dje. Pa bo tene bo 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 curpa bon, pa bo ta salu. Anto mi bisa caba semper, no ta un bida largo, pero un bida di calidad, ok. Dus si nos ke biba, debe ser e parti preventivo aki tambe ta uno sumamente importante. Anto atrobe clinicanan atrobe di calidad cu nan ta nan ta bon den nan trabao. Anto manera ke e aspecto familiar ei tambe ku ta hasi el mas dushi i bo por hasi bo bo chekeo médiko, bo tratamentunan di un forma trankil tambe. Yes, laga nos bai pa un break komersial anto nos ta kontinuá djis ku mas pa bo demora. Bon dia. Estamos acá en el Sambil, donde este 18 y 19 de abril. Ainda señora no sa ni un ni un idea di con nos ta akinan. No tin idea. No spannend. Señora a participa na e campaña di e FIFA World Cup di Coca Cola? Si. Si? Si, mi a participa hopi biaha ma Cierto premionan ma haya pa bay den rifa, kesey. Un rifa cu ta hopi grandi. Tin un ta echt e premio sumamente grandi grandi. Señora ta e feliz ganador di e trip pa bay Mundial. Gasto cubri. Tur gasto cubri. Un four star hotel. Score with Coca-Cola! Esey ta e campaña tambe di Coca-Cola pa asina hiba abo Mundial. Houston, Texas pa nos wak atrobe seleccion campeon di Kòrsou hunga aya na World Cup, Copa Mundial 2026. Anto ketu bai e campaña aki ta on. Ayera tabata tin a saca e di dos rifa, e di dos persona cu ta bai Mundial tambe. Aki rato bo ta bai sa ken e persona aki ta, pasobra e e kaminda ta bai hasi entrega di premio ta tuma luga mas awe ropa bo sa ta ken, pero ayera tabata ta e ultimo chèns ku bo tabata tin tambe pa asina bo registrá pa e di dos, ok, e di dos ganadó, pasobra ta saka tres ganadó, esei esun ku awor nos a mustra bo ta ta e promé ganadó ku ta bai Houston, Texas, e di dos nos ta bai laga bo sa aki ratu. Anto ta bai tin e di tres ku ta e ultimo, e ultimo, ultimo chèns ku bo ta bai tin tambe pa abo registrá bo tapanan pa asina bo ta den e tómbola pa bai Houston, Texas. Esei ta tuma lugá 30 di aprel próksimo. 30 di aprel próksimo ta bai saka e ultimo persona, ultimo di di tres persona ku ta bai gana tambe pa asina e bai Houston, Texas. Tur kos pagá, plaka den saku, un VIP treatment bo ta bai haña sigur sigur pa asina abo tambe por pasa masha dushi apoyando, sostenendo tambe nos seleccion na Houston, Texas den su prome wega contra Alemania. Ke tu bai atrobe? Nos ta bisa bo cumpra bo boter di Coca-Cola, cumpra bo Coca-Cola, bo fria, bo criollita, bo Sprite, bo cumpra esakinan. Kantu di e boter bo ta bai haña un QR code, e QR code ei bo ta kohe bo telefòn, bo ta scan e QR code, ora bo scan e mesora e ta bai habri pa bo den WhatsApp, Anto den e WhatsApp ku ta bai habri ei mesora ta kuminsá hasi bo diferente preguntanan. E promé pregunta ku ta hasi bo ta, ta kuantu aña bo tin, dus bo tin ku yena bo ID òf bo fecha di nasementu. Nan ta sa pasobra tur partisipante mester tin diesocho aña òf mas pa bo por partisipá den e tremendo kampaña aki. Na momentu ku bo yena tur bo gegevensnan, bo ta nan ta bai pidi bo e ora ei pa bo registrá e tapa. E ora bo ta kita bo tapa, bou di bo tapa ta bai tin Un par di number ku letter, esei bo ta hinka den e WhatsApp, bo ta mand'é, anto mesora e ta indiká bo si kisas bo ta haña e premionan instantáneo, bo ta un ganadó instantáneo, anto ora bo ta ganadó instantáneo, esaki ta diferente di e premionan ku bo por gana, esaki ta algun. Sea. Ta bo cup cu ta tene bo Coca-Cola, bo bebida friu friu asina, of bo ta haña bo por gana bo bala, bo bala di futbol di Coca-Cola, cu ta un great bala cu tur hende ke, of bo tasnan tambe, diferente tasnan tambe di Coca-Cola cu bo por gana cu bo por haci tur cos, usa pa cualke actividad cu bo por tin, bo tin bo tas di Coca-Cola, anto cu esaki ora nan bisa bo cu bo a gana, Nan ta duna bo e ora ei e informashon den bo WhatsApp. Ku e informashon ei bo ta bai na e Redemption Center di Coca-Cola ku ta keda aya den food court di Sambil. Anto asina bo ta risibí kualke di e premionan ku bo a gana aki. Otro premionan ku bo por gana tambe ta di nos hendenan di McDonald's. Sea bo por gana un batata, un limonada, un hamburger, un cheeseburger. Tur eseinan tambe bo por gana di forma instantáneo na momento ku bo registrá Bo tapa di Coca-Cola. Anto, si bo no a gana instantáneo, no ta nada, paso abo ta bai ta e ora ei tambe den e tómbola, den e rifa grandi pa sea bo bai Houston, Texas, ku ta bai saka e último rifa ku nos a bisa bo 30 di aprel awor. Esei tur hende ke ta den, pues mas tapa bo registrá, mas chèns di gana bo tin. E señora ku a gana último a registrá 51 tapa, pa bo sa. Anto wak unda 51 tapa a lag'é yega tambe. Dus mas tantu tapa bo registrá, mas chèns di gana bo tin. I tambe ta bai tin otro diferente premionan manera televishon por ehèmpel ku bo por gana tambe. Pues sigui registrá bo tapanan pasobra semper tin premio pa abo. Esaki ora bo ta score Ku Coca-Cola. Keda kumpra bo bòternan di Coca-Cola bebe masha dushi mes! Pa asina abo tambe partisipá na e kampaña di Score with Coca-Cola pa Kopa Mundial 2026. Yes, televidente, ami ta Germon de Lima. Tabata un plaser di tabata ei huntu ku bo. E djawees mainta aki huntu ku mi kolega tambe na Heise nos ta despedí di bo. Mañan nos dos te atrobe pa asina presentá bo otro Mòru Bon Dia. Danki di tabata ei huntu ku nos. Chao.